Feliz mainta. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo manera tur dia di programa. Pa nos ta un placer haci esaki. Awe nos ta 19 di februari. Na cada un di bosnan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe, nos sincero felicitacion. Cu Dios drama e bendicion. Awe ta otro dia di nos mainta, awe ta un dia especial y Xiomara ta conta bo mas esaki. Feliz mainta, Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion di Papa Dios otro dia cu nos ta haya di regalo. Y manera Ivano a menciona caba, awe ta un dia caminda nos a bin ta pronostica caba cu ta bay ta un dia di informacion valioso, shonan, unda cu nos ta bay comparti hopi informacion na caminda pa e dos siman, e last lap di carnaval, e dos simannan di actividad carnavalesco, pero tambe di tur esnan cu ta forma parti di e campaña di concientisacion, e Bo Amigo Responsabel. Awe danki na FADA hunto cu tur e partnersnan tambe cu nos ta bay tin un edicion special awe pa trece hopi concientisacion pa tur hende, hasta pa nos muchanan tambe, e dos simannan aki cu ainda falta di actividad carnavalesco. Ke nos ta invita abo pa bo ta cu nos den e edicion special kinan, so nos ta bay comparti hopi pero hopi informacion valioso durante di edicion aki. Exactamente, e idea ta pa bo tuma esaki y tene cuenta cune y cuminsa pone den practica, paso bo ta mira tin biaha bo por keda papia aña den aña for riba e mesun tema, pero ainda mi no sa na unda e fallo ta, pero ainda nos hendenan of nos mayornan no ta tuma conciencia. Pues no ta mayornan so, pero adultonan cu mester ta ehempel pa nos muchanan, hubentud, ta laga hopi di desea. No solamente temporada di carnaval akinan, pero full aña bo ta bay scucha di Bo Amigo Responsabel bar. No ta precisamente nos kier bo stop bo bar bay bebe anto despues bay core auto, pasobra ta net lo contrario cu nos ta trece cada bes cu nos por. Cada fin di siman nos ta bisa bo busca e amigo responsable nana, ta pa un motibo shona. Pasobra mesun dushi, mesun bon cu bo a sali for bo cas, tur otro hende cu a sali for nan cas, nan tambe ke yega bek sano y salvo. Anto si abo ta bay stuur bou di influencia, kico abo ta pensa cu lo bay pasa? Bo ta yega bon, ah no, pero mi hopi aña ta hacié. Bo sa, as a matter of fact, siman pasá mi ta ta den un actividad, anto ta hopi tristo, mi ta scucha un grupo di hendenan ta papia. Anto bisa, sí, e polis ya nan ta daña weekend caba, pasobra ya bo ta wak nan riba caminda grandi caba, highway ta para pa para hende, stroba hende di sali. Nan no ta stroba bo, shon. Pasobra mesun felis y contento cu abo sali, anan ta percura pa e señal yega pa abo comprende cu bo no por core auto pa influencia. Anto mi ta haya hopi triste ora mi ta scucha hende ta papia asina ey. Bo mester ta contento cu tin polis na cada rutanan, por ehempel di un highway, di corridornan cu ta controla. Pasobra si no ta pa nan shonan, di berdad awe mi kier bisa ta cuanto accident mas lo ta ta tin, aparte di esunnan cu tin caba tur fin di siman. Ivan, tin hendenan cu ta haci e test di supla. Pasobra kiko ta tristo ku e mashin ta hasta marka error. No pasobra e ta dañá, ta pasobra e kantidat di alkohòl nan la pasa su límite. Anto bo por splika mi kon abo tras di e stür ei lo ta konsiente, lo ta responsabel? Mi ta duda. Anto mañan ku bo mata yu hende, awo si abo muri tambe ya doló ta pa e famia, pero doló pa un otro famia tambe ku bo mata. E no ta, e no ta bon loke nos ta hasi shon. Nos tin ku kuminsá reflekshoná riba e parti di bebe i stür. Si ainda e mensahe aki no ta yega, bo ta riba mal mal kaminda. I mi ta bolbe splika, men ku bo ta prepará ei, mi ta bai barber shop pela òf e damanan ta bai hasi kabei, pone huña, e kabayeronan ta dal nan the latest outfit, buska e amigo responsabel. Bo por plania masha bon, hende ta baha bo, ta buska bo. I si no, propaganda no paga. Ku semper mi ta hasi pa tur tur e asosiashon di taksistanan tur, pasobra ta 24/7 bo tin taksi. Ke mi pone asta bo plaka èkstra pa bo yega e ora. Si bo no haya un amigo responsabel, si tur ta iresponsabel, awel bo ta paga pa un taksi. Pero hasimi un fabor, mi no ke tende e papiamente mas si polis ta kansa kaya, ya nan ta daña ambiente, òf despues di karnaval nan ta bai kontrolá. Ta pa bo mesun bon, shon. Si awe ainda den e dos placa di sinti di bo no ta yega e mensahe, nos no sa mas con e ta bay yega. Mi ta spera cu e programa aki por bay habri hopi hende na wowo, pasobra nos ta papia di cifranan, di accidentnan y hasta accidentnan fatal. Y cuanto di nan ta pa via cu ta tin alcohol envolvi. Exactamente. Bueno, mundo di farandula na Aruba ta di luto atrobe. Un otro artista grandi cu nos conoce pa hopi aña ta bay laga nos. Resientemente nos ta tin un programa spesial dediká na e famianan ku a hasi un rekoudashon di fondo pa asina ki nan por logra hiba Chicho pa e haña mas pa su salud. Resientemente Festival di Tumba a honra e festival na su nòmber i awe mainta òf den oranan di mardugá e mainta aki tur hende ta lanta ku e notisia ku señor Chicho Kok a fayesé. Nos ke laga boso bo ta kòrda e kanshonnan ku te awe. Su klásikonan. Su klásikonan te awe shonnan den mundu di entertainment nan ta kanta su kanshonnan. Burachi ta konta ta un di nan ku a pega keda so ku a pega ku awe unda bo bai Diferente agrupashonnan ta kanta su kansion i ta p'esei mes nos ta kontentu awe di bèrdat di por a duna tambe promé ku el a bai sosegá Ivan, bo persona mes a yuda su amistatnan a rekoudá fondo p'e pero lamentablemente ya nos ta bisa Papa Dios tin e dia ku nos ta bin i dia ku nos ta bai. Laga nos skucha un pida di e burachi kin ta konta. Mi sistema bolbe bruha. Burachi ta konta. Burachi ta konta. Burachi ta konta. Burachi ta konta. Burachi ule ule ole la. Ule ule ole la. Ule ule ole la. Ule ole ole la. Si nan stop body dilanti. Nan dal body patras. Si mayan volanta goido. Ni que tende mi tasoido. Te mandele techu, soy amane hula hoop. Te mandele techu, soy amane hula hoop. Chicho su alma sosega na paz, hopi forsa na su familiar y tur nan conocirnan, amigo musiconan, coleganan di medionan cu semper ta a apoye. Cora tempo di su cancion Keda So, tempo e ta 40 aña pasa, ta dos emisora ta tin aki na Aruba y ami ta forma parti di un di nan cu tawata yama Radio Carina, e tempo mi ta cora cu ta tin e top 40 of top 30 y m'a pusha e cancion aki, el a bira un hit nacional. Te awe nan ta tokele y mi por bisa cu dos aña pasa den un, mi ta bisa despues di tiro na un amigo di nos, nos considera famia casi, Chicho tambe ta ta na e celebracion ki nan ta ta 2 aña pasa, unda Chicho ta ta, bo ta bisa bon bon cu su famia, despues di tiro nos a celebre hunto den un ambiente familiar y jammer bo ta wak cu enfermedad ta bati na bo porta, Ivan. Y lamentablemente ya, nan esta bisa atrobe a purba di haci tur cos pa yud'el te na final, pero esaki no a logra. Ke men awe nos ta uni nos mes na condolencia na famia, conocirnan y amistadnan di Chicho. Continuando cu mas informacion, Papa di Roma, Pontifice Francis, ta recuperando poco poco. Informacion cu a drenta awe meinta cu el a lanta bon, el a desayuna, tur cos ta bende bon, hañando un un infeccion of un ontsteking, nan dicen holandes, un longontsteking na tur dos su su pulmonnan, hopi hopi fuerte, pero atrobe cuidonan. Nos Creador ta realmente ta na cabes di henter e e misa, e creencia di misa catolico ta recuperando, ta recuperando y cos ta bayendo bon te na e momento cu nos a haya informacion aki. Claro, y manera semper nos ta cla pa asina aki tambe nos pasa pa Mainta informativo caminda awe colega Ivan lo ta encarga pa haci esaki pa boso. Den nos prome informacion como Mainta Informativo, algun siman atras Cuerpo di Aduana a pone trabou plat debi na situacion di caminda cu e cliente y empleadonan mes tin cu pasa pa yega oficina di aduana y aya na Bushiri. Den e ultimo tempo tabatin varios dia di yobida y esaki a crea buraconan riba caminda pa yega e oficina di aduana of cualkier negoshi na Bushiri. Den un entrevista cu Daryl Lu di e departamento di DOW a splica con e departamento a inicia cu drechamento di e caminda aki. Di aña pasá kaba nos tabata bezig huntu ku e stakeholdersnan pa purba di hasi un joint venture ku e kaminda, mirando ku e prioridat ora ku nos pone el a hinka den di nos kriterionan e no ta bin asina ariba e prioridat. So loke nos ke hasi awor aki tambe ta huntu ku e stakeholdersnan bin ku un joint venture mesun kos ku un konsepto ku nos a hasi kaba na Kaya Taratata. Esaki tambe a bai hopi bon, di kual ku nos kier hasi mesun konsepto pa ku Bushiri tambe. Den e kaso aki, aña pasá nos a sinka tur e stakeholders presentá e plannan aki, wak kuantu ta, nos a ta tin un ramen tentativo riba e partinan aki tambe. Anto e ora ei loke ku nos a hasi ta sigui wèrk uit. Mirando ku tin asina hopi keho, e kaminda ta hopi transitá tambe i awor ki duana tambe a bin hasi rekortá si e tráfiko un tiki mas pisá e banda. Nos a sinta tambe huntu ku duana, nos a opta e ora ei tambe pa Bin ku un solushon mas duradero. Den e kaso aki nos a pensa pa frees e kaminda òf kòrta e kaminda ku dies sentimeter, hanchu kaminda shete meter, pa asina ei pone un mix di santo huntu ku frees material huntu den djele mix e bon, kompakt'e, ora ku nos kompakt'e ku wals asina ta wanta un tiki mas hopi ku e normal onderhoud ku nos ta bes ta hasiendo riba e kayanan di santo. So Den e kaso aki e lo yuda, e lo mantené tambe ku dor ku e ta frekuentá hopi e banda, e lo yuda tambe pa baha e frekuensi di ònderhou di mantenshon riba e kaminda aki. E ta bai mas largu, e ta mas fásil pa mantené. E nos atrobe e e trabou riba djele ta e ta un ful proyekto riba mes, atrobe dor ku tin dies sentimeter bo tin ku yen'é bèk ku ful e bo tin ku prepará ful e fundeshi, e ta dura mas hopi tambe. Pa prepará proyekto wise i gasto riba djele, pero e lo tin su benefisionan tambe unda laura. Mirando ku awa sera ta yobiendo hopi den dianan aki, e lo por wanta hopi mas ku e sistema aki kompará ku e otro. Nos no ta sera e kaminda kompleto, pero si nos lo af en toe nos lo sera el temporariamente. Nos si tambe nos a indiká un rato ku nos lo sera parsialmente i pa asina outo por sigui pasa. Pero tin rato tambe nos ta sere completo. Pa asina ei nos por keda mantene caminda full bon, pone e lag di dia centimeter mes ta, walse, y despues nos lo habiele bek. Pero nos ta purba di minimalisa e molester pa cu e becindario. Atrobe si nos ta pidi cooperacion y pa cu e cliente y e hendenan e banda pa ora cu nos ta trahando polis ta bay cautela cu no core duro y duna espacio tambe pa nos trahador por haci e trabounan manera cu mester ta. Esaki un durashon di kuantu? Esaki ta un durashon di por lo menos un pa un siman pa dos siman. Atrobe den e kaso aki pa ku e tipo di proyekto aki nos por hasi 75 pa 70 meter pa dia. Anto e ora ei lo tin un durashon di un siman ongeveer pa por un siman un siman i mei pa kompletá. Nos tin un noticia di parti di Maduro and Curiel's Bank cu ta anuncia cu nan a nombra señor Quinton Fry como presidente y CEO nobo entrante prome di juni 2025. Señor Fry tin mas cu 30 aña di experiencia den servicio financiero tanto local como internacional y a traha den diferente pais y cultura. Ademas su experiencia profesional, e tin lasonan personal y familiar cu nos islanan den Caribe y un bon comprendimento di nos comunidadnan. Lionel Chicho Capriles dos, presidente di CEO actual di Maduro and Curiel's Bank, lo asumi un funcion nobo como miembro di Hunta di Comisario, pendiente di aprobacion di Banco Central, sigurando cu su experiencia y conocimento amplio di e banco aki lo keda disponibel. Siguiendo pa mas informacion, atleta di Club Perla Gymnastic Aruba a yega bek Aruba despues di a competi na Merca. Un total di 17 atleta a biaha dia 10 di februari pa asina participa den e competencianan di Presidential Classic 2025. Presidente di Perla Gymnastic, Miguel Ortiz, ta conta con e biahe a bay y kico tur e hoben atletanan aki a haci durante e ocho dianan aya na Merca. Nos a haci primer prome un masterclass na Best Coach Ever, Yandis Urquiola, ku ta na Miami, dos dia, 11 ku 12. Despues nos a biaha dia 13, nos a bai Orlando i einan nos a warda te ora ku e kompetensia kuminsá. Nos ta tin dia 16 i dia 17 nos a kompetí na Presidential Classic 2025, kual ku ta tin ongeveer un 3500 partisipante, 109 klup a partisipá i tabata tin den nos grupo nos a hiba level un, dos, tres, kuater i sinku ku un total di 17 atleta. Wèl, e kompetensia bai super bon. E ta un kompetensia basta grandi, dus una bes bo bai den kompetensia grandi bo ta haña diferente tipo di nivel. Dus diferente klupnan ku ta hopi rekonosí, hopi grandi na Merka ku ta kompetí, ku tin nivel haltu den nan levelsnan. I e kompetensia aki nos a sinti ku nos a haña hopi hopi klupnan ku ta tin levelsnan basta haltu, no solamente Merka pero ta tin diferente paisnan, Mexico, Panama, diferente paisnan ku a bai ku a trese un level basta grandi òf un level basta fuerte i nos a sinti ku nos muchanan pa promé biaha ku nan a sali biaha i kambiando di level, nan a drenta den un level nobo. Mi tin level uno ku nunka yega di kompetí, nan ta tres tres atleta, nan nunka yega di kompetí, anto esaki ta nan promé promé kompetensia i nan a resaltá, nan a haña 9.3, 9.7, 9.5, kual ta e punto mas alto ta 10 i nos ta sumamente kontento ku tur, tur nos levelsnan. Nos ta haya tambe ku e levelsnan mas haltu ta hopi mas fuerte. Nos no a expect, judgesnan ta hopi mas strict, kual ku ta hasiel un tiki mas pisá riba e atletanan tambe. Pero mi ta kere ku e apoyo di e oudersnan, e organisashon, e komité di Perla, hinkando tur kos den otro, un logistica basta grandi, hibando 17 mucha bai kompetí na Merka, kedando 8 dia afó. Kompetí na e ta eigenlijk e di dos kompetensia mas grandi di Merka, praktikamente, probablemente e mas grandi di mundu. I ku ku nos tur a wèrk mee, nos a make sure pa e muchanan nan trayekto ta bunito. Esei ta mas importante ku lokual ku nos ta focus riba dje. Make sure pa e salida di mucha i yegada di mucha ta un un e mester un plaser, e mester un parti unda mucha ta have fun. E kompetensia ta importante, bèrdat? Pero e mas bunita pa nos ta ku asina ku e mucha bira grandi e ta kòrda, wow, mi tin un bunita rekuerdo ora mi tabata yòn. Mi a hasi un deporte ku mi gusta, pero mi ta stima lokual ku mi a hasi i mi a pasa leuk den djel. Resientemente na Amsterdam, Hulanda, un pareha rubiano a habri porta di Canela. Canela ta un bakery ku ta brinda diferente tipo di cinnamon rolls, por ehèmpel red velvet rolls, pistachio white chocolate rolls, e salted caramel pecan rolls y akinan Andrea Aguirre Giol, propietario di Canela, ta splica mas riba e grand opening cu a tuma lugar aya na Hulanda y kico nan tienda ta brinda. Zero! Awe nos ta na Amsterdam, nos ta na Molsteeg 11 ku ta nèt patras di Amsterdam Square. E konsepto eigenlijk ta cinnamon rolls, nòmber ta Canela ku ta bisa hopi. E ta basically bisa ku nos ta specialize den cinnamon, ku ta algu ku mi ta pashoná di. E konsepto kuminsá 6 aña pasá, ora mi a bin biba na Hulanda ku mi a i mi mes ta traha den un bakery pa vários aña i kreando diferente desserts, diferente sabor, hungando ku gewoon being creative in the kitchen. Mi a haña hopi leuk, algu ku mi ta hopi pashoná i mi a kuminsá eksperimentá na kas. I mayoria hende konosé komo Sticky Bliss, pero Sticky Bliss a evolushoná den Canela i awendia nos ta para akinan selebrando e opening di Canela. sabornan ku nos tin awe ta classic, e classic cinnamon roll, nos tin Biscoff Lotus cinnamon roll, nos tin red velvet ku ta un special ku nos tin ku ta yená ku red velvet cake, nos tin tambe cookies and cream ku ta yená ku un eigenlijk un Oreo cheesecake filling, nos tin white chocolate pistachio ku ta hopi trending awendia i nos tin tambe e salted caramel pecan. Ku tambe ta un special di nos. Nos tin eigenlijk nos nos tin mas ku 20 sabor, pero awe nos a disidí pa habri ku esunnan ku mayoria hende a gusta den pasado i ku tambe nos a haña e best feedback riba dje. Pero e plan ta pa keda introdusí new flavors, por ta un rotating kada pasa siman òf kada pasa un dos siman i wak kon e market ta reageer. Ariba socials nos ta activo riba Instagram at canela dot ams, TikTok tambe canela dot ams y Facebook at canela dot amsterdam. Tambe por haña mas informacion riba nos website cu ta canela dot amsterdam cu por wak nos sabornan y tambe locual tin nobo. Mi ta invita boso cordialmente pa bin purba un tiki di canela. Sigur sigur un pabien na e pareha aki ku nan canela e ta haña nos ta haña holo te aki awor falta pa purbe tremendo nos ta bay continua ku mucho mas laga nos ban un rato riba informacion di nos tempo pa awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Solo a sali for di e liña di horizonte awe meinta shetor. I esaki ta e data suministrá awe meinta seis or pa Meteo Aruba tokante nos situashon general di tempo pa awe djaranson 19 di febrüari. Diferensia di preshon di aire di Karibe ta sigui afektá nos region i ta mantené biento basta duru, suplando for di direkshon pariba. Den oranan di awe mainta, un forsa averahe di 34 kilometer pa ora, despues di merdia por spera biento un poko mas duro di 39 kilometer pa ora. Pa awe diaranson por spera rafaga di biento di 49 kilometer pa ora. Pronóstiko pa awe ta indiká ku nos tin un dia kompleto ku solo. Te na e momento aki e chèns pa yobida ta 0%. Solo ta baha awe tardi seis ora i 47 den direkshon wèst-zuidwèst. Biento for di direkshon pariba ku forsa di 28 kilometer pa ora. E sensashon di temperatura den oranan di anochi ta 24 grado. Awe nochi nos isla ta kubrí pa 15% ku nubia ku lo ta un anochi kla i yen di strea. Chèns pa yobida ta 4% i si tin algu di yobida lo ta unu di durashon kòrtiku i ta varia di lokalidat. E informashon general di nos tempu pa e djaweps aki 20 di febrüari. E dia ta habri e lo ta un otro dia ku solo. No tin sufisiente nubia pa blòkia rayonan kayente di solo durante henter dia. Despues di mèrdia tin un ora òf dos por tin un poko moveshon di nubia pa hasi nos tempu un rato parsialmente nublá. Pa e djaweps aki, nos por sinti un dia kalor ku un averahe di 32 grado. Biento ta sigui duro for di direkshon normal ku un averahe di 32 kilometer pa ora i por spera biento den ráfaga di 47 kilometer pa ora i chèns pa yobida di e djaweps aki ta keda na 4%. Djaweps anochi, Nos tempu ta kla, bientu ta un poko moderá i chèns pa yobida ta 7%. I si yobe, lo ta unu pasahero di durashon kòrtiku na sierto parti di nos isla. Pa mas informacion di nos tempo bo por subi e pagina di Meteo riba Facebook caminda nan ta actualisa tur informacion di tempo dos biaha pa dia. 71 ta celebra. Ay, nos tur Aruba su carnaval. Oh, pero corda cuida, mantene bunita y no laga nada keda atras. Bon vibra, so no ta laga atras. Ay, yes, bon vibra, so no ta Guys, ban serio, no laga nada atras. Djis bon vibra. Ambiente, oh, ban serio, respeta otro, celebra den gozo. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Boom! With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 71. Link up, Satan conectando. Lora Juve no está bailando. Link up, Supicaya no está bailando. Link up, Cruceta no está link up. Satan, aportando, Satan, conservando, Satan, Satan conectando. Ok, nos ta back, nos ta bay continua cu mucho mas, manera cu nos a anuncia for di cuminsamiento di e programa cu awe nos tin un tema special, awe nos ta dedica na diferente instancia, departamentonan cu ta atende bou di un bou di capa, no, no bou di capa, como parti di e apoyo na e organisacion di fada y importante ta pa nos hiba y trece mas na conciencia di nos comunidad pa cu cuido di nos hobennan, di nos muchanan y nos ta den e temporada di carnaval caminda henter aña nos ta cuida, henter aña tin informacion, pero e temporada aki ta e temporada cu e atencion ta bay un tiki mas pasobra ta cos den den masa, e atencion, e uso di di substancianan no bon ta bini mas dilanti y p'esey awe nos a invita como e prome persona Yvonne, Yvonne Geerman Bermudez ta sinta bani nos akinan. Yvonne ta un psicologo di educativo trahando den un departamento di social cu ta apoyo na fada cu su metanan. Y manera nos ta papia di carnaval, awe nos ta papia, te e post aki bo ta mira e tur caminda, bo por subi Facebook, bo ta, no djis pasa dor e dje, pero les'é y comprende kiko ta e ta safe pa tur hoben. Con ta Yvonne? Bon dia Ivan, danki pa nos por tei den e programa, danki na Fada tambe pa invita nos y sigur nos tambe ta apoya e E metanan ku zowel fada pero tambe diferente otro instancianan ku ta uni huntu durante temporada di karnaval aki pa konsientisá i trese e mensahe einan eifó pa mayornan, pero no solamente pa mayornan, nos ke trese pa públiko en general, kualke wela, kualke tanta pa sea konsiente di e puntonan ku nos tin bèrdat riba nos flyer, unda ku no solamente nos ta papia di Papia, Importancia di papia cu bo yu tocante uso di substancia, pero tambe papia cu bo yu over di e diferente retonan cu e por topa riba caya y no ta solamente carnaval. Exactamente. Nos ke accentua awe mainta ku nos ta bisa e instancianan ku ta forma parti di e Comision Oficion Pedagogico, pero tambe trahando hunto hopi di cerca ku otro partnersnan. Nos tarea ta pa concientisa durante henter aña, pero tambe brinda sosten na e mayornan, na famianan durante henter aña. Riba e flyer aki bo ta mira diferente color y cada color ta representa of tin un mensahe pa kico e atencion. No ta zomaar e palabranan aki a bin akinan, ta basa riba experiencianan cu bosonan ta topa cune, manera entre otro traha palabracion adelantá, ta kos ku nos mester, e mester ta normal na na kas, na unda sea ku bo ta, bo tin amigo mes, papia, hasi palabrashonnan ku nan, ah, papia tokante uso di sustansianan, hopi importante. Dus e puntonan aki ta puntonan ku ta bin dilanti den boso, den boso reunionnan. Sí, nos ta a base di e último añanan, eksperensia di último añanan, eksperensia ku nos a topa den nos trabou, ku trahando ku mayornan, nos ta realisá ku e puntonan aki ta sumamente importante pa rekordá mayornan. Nan no ta algu ku nos ta bisa ku ta no ta tur ora ta vanzelfsprekend, ku ta bai di mes, pero hopi biaha ora ku nos sali for kas i nos tin hopi espektativa pa nos yunan kumpli kuné, i ora ku nan no kumpli nos ta mira, nos ta rabia, por ta nos por hasta dal, Por ta nos ta mira Facebook yen di reclamo, anto mi ke bisa ta importante ku den nos rol como mayor nos por ta consciente ku e preparacion aki nos tin ku haci adelanta. Nos no ta haci na e actividad, pero prome ku bai actividad, sinta na cas, combersa ku bo yu, haci palabracionnan. Nos ta bai kua actividad, kua actividad no. Ki ora nos ta bai, ki ora nos ta bolbe. Ku ken nos lo bai, ku ken bo ta bayendo, ki ora bo ta sali, ku kua mayor bo ta bai òf no ta bai ku mayor, por ta ku un tata, ku un wela. I purba tin kontakto ku bo yu durante e aktividat. Dus no ku bo yu a bai for seis or di atardi, a bin dos or di mardugá i bo no a tende di dje henter e anochi. Ora ku bo yu ta sali komo komo mayor, komo mama i tata, ey, kòrda esaki, mi sa ma, mi sa pa, mi sa, mi sa, mi sa, pero tòg kosnan ta sosodé. Asina mes, kosnan ta keda sosodé pasobra ya nos ta keda hende I nos ta topa retonan i ora nos ta yong e retonan ei ta bira un por ta un tiki mas grandi pasobra bo ta lubida riba kosnan chikito ku por ta si bo hasi palabrashonnan adelantá bo tin nan na mente ku ora ku bo topa por ehèmpel un preshon di amigo, un amigo ku ta bisa bo ban hasi algo ku bo sa ku bo palabrá ku bo mayor ku bo no ta bai hasi, bo sa e por ta un reminder hopi serka di ey mi no ta bai dumei òf. Kon lo mi anda i ki kontestanan mi por duna e amigu aki ku mi por para fuerte den mi sapato i no hasi kosnan ku mi no ke hasi? Eksaktamente. Sea un bon ehèmpel. Un bon punto ku tin keriba. Ta skibí, ta skibí kinan. Sea un bon ehèmpel. Importante. Ivan, nos ta haya hopi importante pasobra hopi biaha nos komo mayor kier bisa no ta huma, no ta bebe, no ta kumpli, no hasi esaki. Pero ora nos sali, nos ta kana ku nos yunan banda di nos, òf nos yunan ta den nos kompania huntu ku nan frèndsnan i nan ta wak nos ta hasi e opposite. E opposite. Anto nos ke rekordá mayornan ku nos ta e ehèmpel pa nos yunan. Anto si e muchanan, despensa kòrtá, si e muchanan bisa bo, ata mami ku papi, ata bo mester. Asina Ba bira fresco. Mucha, bo ta zundre ora ei. Ba comprende. Eseinan ta konan ku nos kier, ya, para keto na nan, anto pa mayornan den tur kos, den den tur loke bo ta deseá lo mehor, nos sa ku tur mayor tin nan bienestar di nan yunan na pecho, anto nos kier pa, ya, ta konsiente ku walk the talk. Abo ta e ehèmpel, loke bo kier pa bo yu kumpli kuné, Abo tambe demostrá esei den bo aktitut. Si mi bai un tiki den e parti profeshonal di bo trabou, Yvonne, ki ki ròl boso ta hunga den e e e kon ta bisa e informashon, e training di e studiantenan aki, e muchanan, e hóbennan aki pa nan kambia nan forma di di pensa? Paso kisas huntu di nan mayornan no ta haña sufisiente, pero ora yega nan kai yega seka bosonan den boso departamento, boso ta bay papia ku mayor i boso ta papia ku e mocha. Kon e ròl aki ta? Mi ami kier bisa mi tin hopi aña di experiencia di a guia y a duna terapia na famianan, na mayornan, na muchanan y mi a bira consciente cu hopi cos a sosode paso mayornan no tabata sa miho. Nan no tabata sa miho kico pa haci y pesey mi ami mes a bay mas den e parti di prevencion unda mi kier enfoca y duna mas informacion na mayornan pa haya informacion aki trempan. Na Departamento Asunto Social nos ta brinda ya na mayornan sosten. Nan por bin einan pa haya conversacion cu nan yunan si nan tin pregunta, algo no ta bayendo bon, nan por bin pa terapia tambe na e seccion di bida y famia. Y pa diferente servicio nos ta purba tambe bay scolnan. Mi e siman aki nos tin algun simannan ta bayendo un scol unda cu nos ta ofreciendo trainingnan na muchanan y nos ta mira cu e muchanan ta experienciando hopi cos na cas. Exacto, e ta e ta e ta klop dat wel algun pregunta cu mi mas o menos prepara pa conversa cu bo rato awe meinta Yvonne. E kico ta e e con e factornan social y ambiente di cas ta influencia e comportacion di e muchanan aki? Hopi. Hopi. Nos ta mira ku muchanan hoben, muchanan foi chikito kaba, a pasa den masha hopi kos. Bo no por imaginá ku ya nan a pèrdè hendenan serka den nan bida, un ruman, un tanta, un wela ku pa nan ta sumamente importante. Nan a eksperensiá divorsio di nan mayornan, separashon di nan mayornan, ku pa nan bo ta mira nan wowonan ta yena ku awa. Nos ta mira ku nan ta wòrdu, nan no ta wòrdu skuchá. Ya, así Nan tin un, nan no ta sinti ku nan tin un bos i ora ku nos pidi si nan por menshoná nos kiko, kiko ta e kosnan ku nan ta bon den dje, kiko ta e konan ku nan ta haya un kòmplimènt p'e na kas, nan no por yena un blachi ku puntonan ariba dje. Dus nos kier Nos kier konsientisá mayornan i informá mayornan di e importansia di build, di traha na e self-esteem di bo yu. Si bo ke bo yu por ta fuerte pará den bo sapato i por enfrentá retonan ku e ta bai topa pafó ora ku tin ku sali, anto no ta ora ku e bira diestres, dieskuater, diesinku aña. No. Den skol básiko kaba, si e otro mucha den e klas tambe a eksperensiá e mesun konan, un ta bai ataká otro, un ta bai bully otro, un ta bai yama otro pa nòmber i nan ta keda hasi otro mas doló, mas doló. I esakinan despues di tempu ta bira heridanan ku despues nan ta bai, nos ta bai uit nan òf nos ta bai usa supstansianan pa nos por kalma Tur e emoshonnan aki ku nos tin. Nos ta papiando ku nan over di emoshon, nos ta papiando ku nan over self esteem, asina ta bai tin diferente topikonan mas i nos ta deseá pa bai topa ku e mayornan aki tambe pasobra no tur biaha e mayornan ta show up na skol. Anto nos ta wak ku anan tambe tin ku haya e mesun informashon. Eksakto, pasobra tin biaha mi ta maginá ku tin mayornan ku nan sa e situashon pero nan no sa kon pa Ataká òf ataká, nan no sa kon pa kombersá ku e mucha riba e tema. Korekto. Paso e ora ku yega mi yu sinta un rato pa nos papia, e kos no ta bai bon. Korekto. Nan por tuma kontakto ku bosonan kisas pa un ayudo? Mi ta rekomendá si nan por tuma kontakto ku tienda di edukashon ku ta telefon 161 ku ta gratis pa mayor. Nos ta propaganda esaki paso bo por yama fácil, anónimo, hasi bo preguntanan, pidi un kombersashon si bo ta si bo tin pregunta, si kosnan ta bayendo kaba for di man por yama Departamento Asunto Sosial na 528 8100 pa mas pregunta, pa un sita, por bai bo dòkter di kas si ya e situashon ta asina malo pa buska ayudo sikólogo. Nos tin tin servisio, keriba tambe nos por mira Wit Gele Kruis pa mayornan ku tin yunan for di chikito kaba i nan tin pregunta, nos tin fundashon pa nos muchanan ku tambe ta asistí mayornan i tambe nos ta rekomendá mayornan ku na momento ku bo no tin e e e oppas pa bo yu durante e temporada aki di karnaval i bo kier pa bo yu ta safe pa bai riba e Facebook page di Fundashon pa Nos Muchanan, e riba tin asina hopi. opvang ku ta wòrdu propagandá pa durante di temporada di karnaval ku nos ta spera ku asina ki nos muchanan por keda safe en bes di ta exposed na diferente parada òf oranan di anochi te lat. I pa esaki nan a krea un bunita jingle ku nos ke kompartí un ratu ku bo. Ban wak esaki. Educa, palabra, disfruta, consciente, pero den e ambiente. Hey, educa, palabra, disfruta, consciente, semper tene na mente. Unda bo yuta, ta cu ken e ta, cu palabracion adelanta, tur cos ta controla. Duna bon ehempel, ta bo so, ta bo so por mustr'é. Duna bon ehempel, mayor, protege y sigue. Educa, palabra, disfruta, consciente, pero den e ambiente. Pa un carnaval safe pa tur hoben. Un Dus, pa carnaval cuminsa, safe na final tambe. Nan pa nos muchanan ta sumamente importante. Yvonne, sigur sigur nos tin hopi di nos invitadonan awe cu nos ta papia riba e tema aki. E ultimo informacion mi ta laga den bo man. Sí, Ivan, mi kier a gradici cu na nos sponsornan Cu sin nan e campaña aki lo no tabata posibel. Mi kier a gradici Web Aruba NV y tambe Sede Aruba pa e aña aki para nos tras sostene nos cu boternan di awa, cu flyers y cu hopi di cosnan cu nos por a realisa e campaña e aña aki ta danki na e dos companianan aki cu a para y sostene nos completamente. Hopi bon. Yvonne, hopi hopi danki pa ta un rato meinta cu nos. Awor e trabou ta bay sigui. Asina mes. Ki bo ta hasi awe asina? Awe mi ta bayendo pa, mi ta bezig preparando e siguiente charla pa e grupo ku mi ta bai bishita na skol. I mi ta haya asina mente importante, nos di papia riba empatia i mi ta haya ku esei tambe ta un topiko ku tin ku para keto na dje. Exactamente. Nos tin asina hopi topiko pa kombersá den e programa aki. Mi ta sigur Ivonne ta bin bèk pasobra ta apenas aña a kuminsá. Nos ta bai papia hopi mas durante kurso di dia. Nos ta bai pa un break. Ya krato nos tin mucho mas. Nos ta bai pa nutricion hunto cu nos amigo Will. Adelante, ban pesa aki. Nos ta kinan ku Ruben ku ta un instructor, dus awor nos haña e punto di bista aworat ei di un, ban bisa un persona ku ta buskando su salú, ku ta train, awor nos haña un punto di bista di un instructor. Ruben, abo ta un instructor basta konosí na Aruba kinan, i anke bo ta un instructor tòg mi ke puntra bo, ora ku aña sera i habri, bo ta tin un meta pa loke ta salud pa e aña aki, 2025? Sí, korektamente. Ki ta ta bo meta? E aña aki mi meta ta Subi mas e conocimiento, ayuda hendenan haya e conocimiento pa e comemento, e disciplina pa train tambe, cu ta un estilo de vida locual mester pa haci tur dia. No ta pa train so, no ta pa haci un dieta, esey ta disciplina, esey ta un lifestyle cu mester mantene pa haya un resultado o un objetivo fisico cu hende tin. Ok. Y awor bo tin basta tempo ta duna les caba. Awor bo a bisa di aña pasa pa e aña aki, bo a wak un crecemento bou di e pueblo di Aruba cu nan ta mas consciente, mas interesa den loke ta salud? Sí, sí. Mi ta den tur social media, mi a wak tambe tur hende ta bin interesa riba nos social media, na Body Evolution, su Instagram, Facebook, nos a haci publicidad tur dia. Bin basta hende prunta riba nos cuanto ta pa les, ki dianan nos tin, Kua ora ta pa nan por bin tren. Nos a haya hopi crecimiento di hendenan pa area di fitness. Mi ta hopi contento pa e resultado aki. I ki ta edat ku bo segun bo mas hende a kuminsá hasi algu? E ta edatnan nan ku bisa kuarenta bai ariba òf kuarenta bai abou? Edat kuarenta bai ariba. Mi ta hopi contento paso hende grandenan bin pa cambia su su habito. Paso no ta mane bo mester cuminsa di di chikito, di mucha, no. Bo hende grandi mester, si. Y esey ta hopi importante paso nunca ta lat pa bo bin haci bo bes pa cambia bo bida. Ok. Señor Ruben, nos a e perspectiva di un instructor cu ta maak mee diariamente cu hendenan cu ta buscando nan salud. I nos ta bek den Nos Mainta. Nos ta hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos shownan pasobra di bera edicion special kinan ta danki na cada un di esnan cu awe ta forma e edicion special akinan. Un di nan cu tambe ta partners den nos campaña di concientisacion awe mainta ta Monique Wetterle-Kruis. Nos ta hopi contento awe Monique ta bini papia riba entre otro cuidamento di curpa. Nos no tin cu cuida nos curpa. Nos curpa ta un tempel, bo sa. Papa Dios a traha nos asina perfecto cu nos tin cu cuid'é y ta agradecido. Y kico nos ke men cu cuid'ele? Ya for di chikito nos ta bin ta siña nos yunan e diferencia entre mucha muher, mucha homber, con pa respeta curpa, con pa no laga yu hende mishi cu nele. Y ora bo ta tiener, e cambionan hormonal, e cambionan fisico cu bo ta weba na curpa, tanto mucha muher, mucha homber, e parti hormoon cu ta hunga un rol. Y esaki ta unda cu nos tin cu step in y duna hopi informacion, tanto na e tienersnan, na mayornan, y naturalmente e rol di Wittele Kruis pa duna informacion valioso den esaki. Monique, danki pa acompaña mi den edicion especial awe. Ok, feliz mainta Xiomara, sigur cu si, e tipo importante vooral den temporada di carnaval. E e parti cu cu mi ke focus ariba dje e ta pa ban cuida nos curpa durante e periodo di carnaval, ban tin un carnaval safe mane cu e tema di nos campaña ta, y principalmente nos tin cu cuminsa cu mayornan. Pakiko mi ta hasi énfasis i mi ta focus ariba mayornan? Paso weekend ku a pasa, pa promé ku mi por sigui ariba mi parti, tawata tin asina hopi hende muhé ku ta mama, burachi, drumí kanti kaminda. Drumí kanti kaminda, Drumí kanti kaminda. I esei ta lokual ku ku nos tin ku bai traha riba djele, paso kòrda bon, abo komo mama, Komo tata ta role model pa bo yu. Hopi biaha bo ta haña ke yunan ta bisa of e muchanan of e tienernan ta bin bisa bo si pero mi mama ta bebe, mi mama mi tata ta bebe, nan tambe ta burachi of nan tambe ta usa droga. Anto kiko ta pa dikon ami no por hasié? E ora e ta keda abo komo tarea pa bai splika nan e ora pakiko e e of kiko esaki ta signifiká of kiko ta e konsekuensianan ku esaki por tin pa despues. Dus e nana ta locual cu bo ke focus tambe durante e periodo, mas masoro Romaico ta bin haci enfasis ariba esaki, pero ami ta bay mas diep gaan. Ban cuida nos curpa durante periodo di carnaval, ban tin un carnaval safe door di abo como mayor cuminsa duna esaki na bo yu. Con bo ta haciele? Papia cu bo yu. Pero si abo como mayor no tin e tools, bo tin tur e instancianan cu por yuda bo con pa haci esaki cu bo yu. Pasobra importante ta cu papia cu bo yu, splikele ariba e consecuencianan di un comportacion negativo. Comportacion negativo, esey mi ker men, por ehempel, si bo ta bay usa alcohol, si bo ta bay usa droga. Nos ta ripara cu un mucha ta cuminsa Volgens e e desaroyonan normal ku ya kaba ku dies aña nan ta kuminsá hasi hopi pregunta. Ya awoki nan ta kuminsá mas trempran, pero volgens di di literatuur ku dies aña kaba nan ta kuminsá nan kier eksperimentá, nan kier hasi hopi pregunta, nan kier mira hopi kos. I foral si bo ta bai bisa no, Nan ta bai hasiel tòg. Dus e parti aki ta un parti hopi importante unda ku nos ke focus ariba djeli. Pero kon por ta, Monique, ku komo mayor bo ta bai karnaval òf kualkier otro aktividat, anto si bo no ta na bo sano huisio, ami ta puntra, anto bo yunan ta ku bo, ken ta take care di e muchanan? Ken ta esun di wak pa e mucha? Ken ta esun ku ta bai defendé mucha si algo pasa? Si abo no ta bay. Dus e hendenan ki nan ta konsiente ku e impakto ku nan ta hasiendo riba nan yu ta gravísimo, Monique, òf ora nan bin bay nan no ta realisá ku loke nan a hasi no ta bèrgwensa pa bo so, pero pa e mucha ku tin ku wak e koki. Anto mañan bo ke yama shon polis bin atendé ku e mucha pasobra bo no por kuné. Pero kiko abo a hasi pa e mucha no a bai den mal kaminda. Esaki nos ta ripará ku ta un patron, patronchi kaba seka seka e mayornan ku ta den e parti aki kaba. Dus einan bo tin wak oke kiko abo por kuminsá pa brinda e mayor, pasobra si bo no ta traha ku e mayor kon e por bo por ta duna tur e e e voorlichting, bo por ta duna tur e charlanan, bo ta duna tur e guianan, pero. E no ta bai yega na unda ku e mester yega ku ta e muchanan. Dus p'esei tambe ku nos ke hasi énfasis tambe ariba mayor, masoro Fundashon pa Nos Muchanan ta bin ariba e parti kinanan ku kòrda bon lokual ku bo ta hasi esaki e mucha ta krese. I foral si nan ta chikitu nan ta wak esaki, un mucha tres, kuater aña ta wak e ta kere, su selebro ta kapt'é, e ta kere ku esei ta normal ku ah ban bebe, ora mi bira grandi ban bebe, anto esaki ta parti normal di bida. Pero esaki no ta normal. Dus e ora i kon bo ta bai lere af e yu e ora? I pero kon bo ta hasi defende mucha tambe si bo sa tur kaminda tin predador. Tur kaminda shonnan but let be honest tin hende ta warda abo faya komo mayor pa nan step in anto hasi malu ku bo yu. Si bo no ta bei Si bo bo no por defendé bo yu, ken ta keda pa defendé nan? Monique, P'esei e ora mi ta puntra mi mes si hendenan ki ta bai, sea ta pa bebe way out, pass out, of nan ta bai pa disfrutá di karnaval. Awor, si bo tin problemanan, nos tur por nos tur por hasi fout tin problema, pero bo tin ku buska ayuda shonnan, pasobra bo no por keda hasi kos ku ta spera ku mañan e mucha no ta bai den mal kaminda. Anto, kiko ta pone nan rabia mas? Ta ora ku, por ehèmpel, tuma aksi, dus por ehèmpel a haña e yu pa su pa su kuenta, anto ora e tuma aksi, aksi mi ke men ya polis ta bai kunele, Bo tin kita mucha fe dje? Korektamente, ora ta yama instansia, anto ora ta plats den un internat, bo ke bo ker bo ta haña mayornan ta rabia òf e mama ta rabia òf e tata ta rabia, pero bo tin ku komprondé bo aksi no ta algo saludabel pa bo I yu. esei ta pasando ku bos ta kita muchanan fe mayornan asina? Ok, esei no ta trabou di nos, pero si Ku bo na ta ku bo sa, Monique? asina nan, klaro ku nan ta wòrdu geplaats, pasobra si e ma si e mama no ta en staat pa wak pa pele manera mester ta i dunele e e e kuido, e e e kon ta bisa e edukashon manera mester ta, E ora e nana e ta wor e ta wak hopi biaha nos ta duna nan un kans. Kiko nos ta duna nan un kans? Dor di bai traha ku nan. Oke, bo ta bo ta bo ta bereid pa bo por sigui guia pa bo kom derover hende lokual ku bo bo ta bo ta den djele pa asina ki bo yu por bin bek serka bo. Pero bo tin ku duna i traha ku bo mes. Pregunta. Tienermoeder na mayoria ku bo sta wak di e famia ku nan ta sali dje. Esaki ta un di e problemanan den e famia? Sí, sí. E problema di mas grandi ta e e situashon na kas. Kon e tiener ta lanta den djele. I nan ta bisa bo tambe. Mi no ta wòri mas pasobra ya mi mayornan no duna mi atenshon, mi mayornan kada bes nan ta pleita, tin hopi bebementu, tin bringamentu i esei hopi bia mayornan no ta komprendé ku e tin un efekto ariba e tiner. I si e ta pasa den djele ful su kinderjaren, anto ora e drenta e puberteit, ku ora bon ku dies aña, nuebe, dies aña, bo ta haña Ku e ora e mayornan no ta importá, nan no ta wòri mas kiko ta pasa, pasobra awe e grupo, e peer pressure, ta esun ku ta importante wòri kinan. Dus e ora ei nan ta bisa, bo sa kiko, ai ki na bo kas tòg bo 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 no tin atenshon, bo no ta bo no ta kontentu, bo no ta felis, bin bin biba serka mi òf ban nos ta bai nos ta bai droga huntu pasobra kesei ta bai kita tur bo dolornan òf ban nos ta bai nos ta bai trip nos ta bai sali i e ora bo ta haña van de een komt de ander dus e ora bo ta haña ku nan ta bai ku un akto seksual iresponsabel ku un konsekuensia un embaraso no planiá i ora ku nos ta bin den e situatie e ta bai hasi ku nos tin ku bai wak ful Tur lokual ku ta rondó di e situatie pa nos por yuda e tienermoeder ku no tur ora ta fásil. Paso si nan no tin nètwèrk pa yuda un mucha djeskuater, djessinku aña, kiko e ta e ta pone nos hasi? I kon e futuro di e pobre baby ke ta weta? Juist, korekto. Esei ta otro pregunta mas. Ja, korekto. Pasobra si atrobe e fundeshi di kada mucha ta kibrá, ta gescheur òf no tin ni fundeshi drechi, Kiko ta bai pasa ku e yu di e mucha ki mañan? E ta bai keda bira un sírkulo visioso e ora, Monica. I bo ta haña awoki den periodo di karnaval nos ta haña esaki hopi. Ku bo ta haña mayornan ku ta pidi tambe ayudo pasobra nan no sa kon pa deal ku e situatie pasobra su yu di diesun, diesdos aña ke bai karnaval. Nan ta yama bo pa duna bo tips. Oke, diesun, diesdos aña ta hopi chikitu pa nan por bai ku frèndsnan. Òf bo mester sa ken Ta e e e mayornan di e mucha. Ki konfiansa bo por tin ku bo sa sigur ku e ta safe. Dus bo yu ta safe. Dus p'esei i tambe vanaf di kas kaba bo ta kuminsá un kombersashon habrí. No no nesesariamente mester ta temporada di karnaval so, e mester ta ful un aña. Dus ku bo tin un kombersashon habrí, sera un bon konfiansa ku bo yu, pasobra esei nos no ta wak. Pasobra un yu ta keda loyal na su mayornan, nan ta sinti maske ku nan no ta demostrá esei, pero sí nan ta sinti paden, ah mi mayor a duna mi atenshon, pasobra el a papia ku mi ariba sierto topikon, el a el a atvertí mi, bovoorbeeld, Hopi bia nos ta bisa mayornan no usa bovoorbeeld bo no kòrda bon bo ta bai karnaval no ta bai bebe pasobra te ora ei bo ta bai kondusí pasia pakiko pasobra e ora ei nan e ke sa pero pakiko mi mayor ta bisa mi no bai bebe. Kiko tin enan? Juist. I nos konosé nos muchanan ora bo bisa nan no hasi un ko ta manda pa manda nan hasi. Ke mi actually bo mester splika nan Ey no, bo sa, bebimento tin ta smak dushi, tin ta smak zuur, pero bo sa kiko ta mas doló? E konsekuensianan ku ta bin ora bo bebe. Esei bo tin ku papia ku nan. E malestar ku bo ta bai lanta kuné, ku bo no ta bai kòrda ki bo a hasi, ku por ta bo ta hasi kosnan ku mañana bo ta bisa, ay Dios mio, ku ki kara mi ta sali afó. Keme e kone ta kone ku nos tin ku papia ku nan. Rápidamente, Monique, Witte Kruis ta hasi intervention, si nan yama boso, boso por papia ku e tiener kinan ku kisas ke eksplorá mundu, anto pa un òf otro motibu, no ku e mayornan ta den mal kaminda, ni e mayornan ta hasiendo un mal trabou, por ta nan ta hasiendo un bon trabou, pero manera bo a menshoná, preshon awendia di fit in den gruponan òf ta popular, ta pone muchanan aki hasi konan kisas òf nan no ta skucha di nan mayornan. So no ta tur ora nan ta bin di mal famia tampoko. Tin influencianan cu ta pone presion riba e mucha. Boso ta interveni den caso aki? Si, si, sigur. Nos ta haña hopi verzoek pa pa eigenlijk ora cu muchanan ta activo caba, pa bo por cuminsa, nos yama e un coaching. Dus bo ta bay dirigiele, no solamente bo ta bisele, ok, ya bo ta actief caba, bay duna e conseho, bay usa anticonceptivo. No, tur cos cu ta rondó di djele, bo ta stresa riba dje. Pasobra hopi bia nan ta pensa, ah, mi ta cuminsa cu anticonceptivo, dus Mi por bai have sex? No. Kiko ta e konsekuensianan di un akto asina i nana? Dus nos tin ful un trayekto ku nos ta hasi durante ku nos haña un tiner ku por ehèmpel ta aktivo kaba, anto bra kiko tur nos por ofresé. I mustr'é ki ta e konsekuensia. Pasobra antikonseptivo bèrdat Bo no ta sali na estado. Bon, si bo bebe bon, si bo bebe malo tambe, mehor cu a keda. Pero enfermedadnan cu tini door di transmision sexual. Y haci nan consciente tambe ariba nan conducta, no? Pasobra, por ehempel, nos a tin caso cu aña pasa december nos a haya basta mucha cu ainda nos ta bezig cu nos telling di nos jaarverslag, pero basta mucha cu malesanan transmiti sexualmente cu a wordo detecta December y con nan ta reacciona riba djeli. Ah, mi ta haya un remedi, mi ta haya algo di bebe of algo di hunta, mi ta cura y ta cla. Dus nan no ta consciente cu, por ehempel, si bo ta bay cu e mesun pareha cu si no a haya un tratamento, cu bo por bolbe peca cune. Nan no ta consciente si e ta un bacterie, un bacteriële infectie of e ta un virale infectie. Viral cu ta keda Pa semper den bo den bo sistema. Bacterie bo ta haña un antibiotica, pero si e pareha cu bo ta cunele tinele y no haña tratamento, bo ta bolbe hañ'e. Y esey no ta cos. E dia di mañan cu bo kier forma un hogar, Tambe. bo sa kico a pasa? Of hopi bes nan no ta tene cuenta cu esaki, no? E virus of e bacteria cu bo haya, vooral e parti atrobe genitalnan, e parti paden di bo curpa, Hopi bes bo ke bira mayor mañan i dor di tur e enfermedatnan aki bo no lo bira mayor, bo no por haya yu. Esei ta un di e tantísimo konsekuensianan ku esaki tin. Monique danki i atrobe mi ke felisitá bosonan. Pasobra Monique tin mas biaha ke ta bai bini, nos ta ainda riba research tambe ku nos ta pendiente dje pa nos papia hopi mas amplio pa mustra e problemanan ku tin den hogarnan akinan na Aruba. Mi no ta papiando di Merka, mi no ta papiando di Europa, mi ta papiando di researchnan hasi akinan. Bou di di nos famianan. Anto shona nos mester actua awo. Eigenlijk nos ta poco laat. Pasobra si nos wak tur e problemanan social cu tini awor aki y cu nos hubentud, mi ta haya jammer di berdad pasobra muchanan aki atrobe. Mi ta bolbe menciona esaki rapidamente. Yun mucha no nace malandro, yun mucha no nace adicto ambulante, yun mucha no nace criminal. No, shona. Ban bek na e nucleo familiar. Danki Monique pa compaña nos awe. Danki un bia mas. Tremendo trabou cu Witte Kruis awe tambe. Un di e partnersnan hunto cu FADA, hunto cu Fundacion pa nos Muchanan. Tur di nan awe den un edicion special. pa konsientisá nos tur, nos komunidat, ami tambe, ku nos aktonan mester ta drechi shonan. Pasobra muchanan aki ku tin ku take over mañan ta dependé di nos komo adulto. Aki rato nos ta bèk. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Y nos ta back pa nos continua cu un programa sumamente interesante cu nos ta dedica awe na concientisacion, especialmente awor aki de temporada aki di carnaval. Y despues ta sigui e temporada di campamento y asina aki nos ta sigui pasa durante henter e aña. Prome cu nos bay cu nos guest mi kier a gradici na mi amigo Romaico, Romaico ta aki nan, mi amigo John, John Tromp di Old School Bikers cu ta biba traha na Manila den e plantanan di petroleo y a la bin Aruba bek y recientemente nos ta tin nan, nan ta tin nan tremendo campaña di un bike caminda nan a recoda fondo pa Women's Club Aruba to dress a child y Romay, Romay, mi ta pendiente di conversa cu Romay, John a trece un bunita regalo, mi ta aprecia masha hopi mes con un bunito elefante, e tin su simbolo, el a contami un tiki di dje, bo tin cu haña tres pa bo pone na bo cas. Uno cu ta regalo, esey mi tin na cas. Dos, cu bo ta cumpra. Y e di tres el a bisa, bo tin cu horta un. Esey si! Mi no sa con mi ta bay haci ainda, pero e ta hopi na. Masha, masha danki pa esaki. Romaico, awor si mi ta menciona bo nomber, e ta hunto cu nos. Conta, Romaico. Un feliz mainta, Ivan. Masha, masha danki pa e oportunidad un biaha mas y brinda nos tambe, naturalmente, na via Nos Mainta pa nos por yega na e pueblo di Aruba cu nos campañanan di concientisacion. Manera sa, fada ta bezig y nos ta bay papia awe amplio di locual ta nos preocupacionnan tambe. Nos preocupacionnan tambe, naturalmente. Laga nos dal un rato e jingle pegahoso cu fada tin especialmente di bo amigo Bar. Manda dos no, of awe bo ta bar. Awe mi ta bo amigo responsabel. Si bo t'ey bebe, ami ta bar. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bebe no, ami ta stuur. Si bo amigo responsabel ta mi ta wou bo caya. Bo tin bo bar, pastel bo bar. Bo tin bo amigo responsabel ku bo kompañá bo te final. Kòrda tin hende stimá bo ku ta warda bo na kas. Si bo ta bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar, bo. amigo responsabel. Esaki ta un mensahe di Fundacion Anti Droga Aruba. Powered by Guardian Group Fatum. Corda tin hende stima bo cu ta warda bo na cas. Si bo tin bebe ruman, ami ta bar, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Bo amigo responsabel, bar. Romaico ta kinan awe pa nos combersa un tiki mas, no di bar e biaha aki, pero nos ta bay di un otro un trend cu nos hobennan tin. Nos ta papia mas over nos hobennan, naturalmente, automaticamente e adultonan tambe ta cay aden. Nos ta papia di vaping. Pa hopi tempo caba Fada ta bin dilanti cu e concientisacion di vaping. Y nos ta mira cu cada biaha e vaping ta bira mas moderno y mas smak y mas nos hobennan ta yega na dje. Exactamente, Ivan. E ta un preocupacion di nos pa añas caba, naturalmente, y nos tin cu duna di conoce cu den paisnan grandi, por ehempel na Merca, Na Hulanda nan ta hasiendo movicionnan pa trata di disminui locual ta trata e uso di esaki. Pa mi bai bek un tiki den tempo, manera nos sa, antes hopi hopi hende tabata huma sigaria, nicotina. Djena nan a bin saca afo via di estudionan cu e ta canceroso, e ta dañino por ehempel pa bo diferente organonan di bo curpa. Anteor a bin un reemplazante di esaki cual ta vape. Y djenanan bo por tuma nota cu vape a crece den e ultimo añanan, pero el a tuma un rumbo cu nos niun a spera y e ta atachando eigenlijk locual ta trata nos hobennan y nos muchanan. Pasobra manera cu Ivana a bin ta bisa tambe splica, tin hopi smaak. Anos mey a keda babuca di cuanto smaak tin. Tin un total di 7000 smaak efonan. Ke men tin un variashon masha masha grandi mes. Esunnan mas hit, trendy ta por ehempel strawberry, watermelon, raspberry, tur e smaaknan ta atraktivo naturalmente pa nos muchanan i pa nos hobennan. Pero e muchanan no ta para keto na lokual ta e dañonan ku esaki por hasi na bo organonan. I tiki tiki nos ta hayando mas pasobra manera ku a tarda hopi aña pa sigaria, nikotina tambe saka researchnan di lokual ta e dañonan a largo plaso. Nos ta wardando tambe riba esakinan pasobra nos tabata den kombersashon ku Long Arts i Long Artsnan ainda no tin sufisiente eigenlijk lokual ta data pa lokual ta trese dilanti pa e dañonan a largo plaso. Nos sa si ku hopi biaha hobennan ta beland por ehèmpel den den hospital ku un long ku ta kòlèps pa via di e uso i mal uso eigenlijk di lokual ta e vape. Eksaktamente. Aktualmente bo por mira kon e alarmante esaki ta paso esnan ku ta wak cable tur kanalnan di Merka na e momento aki tin un promoshon ku mi ta by the way mi ta yele hopi bon hinká den otro. Bo ta mira kon e komportashon di e hóben ta bira na kas ku su hendenan, na skol, ora ku e no tine kon e ta sak den otro i bira ku manera ku e no ta eksistí, pero pa tur e kos pa motibu di e nikotina. Esei kos ta, e problema ta e nikotina. Sí, bo ta bira, bo ta bira un adikto eigenlik na lokual ta e nikotina, pero no ta solamente e nikotina, pasobra e tin hopi mas kímikonan ku ta ku ta den e vape aki, kual ta hasiel tambe ku bo ta bira hopi mas dependiente di lokual ta esaki. I mi por papia di por ehèmpel weed killer ku ta wòrdu hinká den, e fumesnan ku ta sali por ehèmpel di e mòfer di outo, bo por tambe ta ta involve den esaki i wak tin kaminda ta e ta regulá i tin otro paisnan ku nan no ta wòrdu ku e regulashon. Por ehèmpel na Merka bo tin un FDA ku ta zòrg pa Tur, por ehempel, ingrediente ta regulá, pero tin paisnan, por ehempel, mene India, China, por ehempel, nan ta traha den, den, den lokual ta produkshonnan grandi i sin ku esaki tin un bepaalde spesifikashon kon esaki tin ku wòrdu tresí dilanti. Mi a trese un par di, di ehempel, mirando ku tin, por ehempel, mayornan ku ta Mayornan ku aserká tin bia nan. nan sa ta keda USB Kiko e òf ta? kualke kos. Korekto, USB, bo tin diferente formanan tambe. Esakinan ta dos diferente. Por ehempel, den un di nan tin kuatro pa 5000 puf, e otro tin 6 pa 7000 puf. Ke men e ta difísil pa bo sa kuantu puf bo ta dal den su totalidat. Un sigaria bo sa, e sigaria a start, e sigaria kaba. Den lokual ta trata esakinan, bo por keda refill. Esaki nos ta yama e e-liquids nan. Dus e e-liquids. Ma esei ta un refill pa e. Esaki ta un refill pasobra bo tin diferente formato tambe di lokual ta trata vape. Esaki ta parse un pen, por ehempel. Dus bo por hib'é den bo tas, bo Etui. Den bo etui. I nos sa haya, por ehempel, yamadanan di skolnan. ku maestronan no sa mes ku e muchanan ta bezig den klas. Pasobra e tin un holor, un olfato hopi dushi. Esaki por ehèmpel ta strawberry. Nan ta sinti un holó bèrdat hopi agradabel pero nan no sa di unda e ta bin. Nan ta pensa kisas bo sa, e muchanan ta hunta un body spray òf nan ta bin ku por ta algu ku ta hole dushi anto nan no ta realisá ku nan ta bezig ta vape durante ku nan ta hayando lès. Anto nan ta trese peliger kuné no solamente pa bo, pasobra e ora bo ta haya bo tambe ku e fenómeno di meerokers. Manera nos sa den pasado tambe hopi hende a haya kanser por ehèmpel di pulmon, a nan nunka a touch ni un sigaria den nan bida, pero nan pareha òf nan partner. Second hand, no? Second hand smokers, korekto. Anto nan tambe bo ta trese kuné ku no ta solamente abo bo ta pone den peliger, pero bo ta pone otronan tambe rònt di bo den peliger di lokual ta trata e fumesnan ku esaki ta saka, e aerosol di vape. Romaico, nos ta den e ultimo simannan di Carnaval y especialmente e fin di siman cu ta bini aki ta e final di parada loke ta pa nos muchanan. Kico boso ta haciendo pa yuda hiba e mensahe aki? Sí, nos ta constantemente na scolnan. Tur dia, tur dia mes mi coleganan, mi hardworking colleaguesnan cu ta Rulien y Rubiela t'ey na scolnan pa duna y brinda informacion na nos muchanan. Mayornan por acerca nos tambe pa locual ta trata e temanan aki. P'e aña aki fada tambe tin un den su planificacion pa nos bin cu un campaña pa locual ta trata vaping pa nos por concientisa hendenan pasobra hopi biaha bo ta keda babuca Ivan cu por ehempel bo ta supone cu muchanan ta hayele Kisas via un amigo, nan a bai un supermerkado, pero no, hopi biaha mayornan mes ta perkurá pa e muchanan aki haya esaki. Anto einan no ta unda ku nos tin ku hasi e mayor konsiente kiko ta e konsekuensia di lokual ta trata nan gedrag na e momento ku nan ta kumpra esaki pa nan yunan. Ya, pasobra e ora bo ta abo mes ta brindando komo mayor e oportunidat i bo ta open about it sin ku bo sa kiko ta, sin ku abo a papia abiertamente kiko esaki ta. I den e ultimo minuutnan e muchanan, e hobennan ku tin mama i papa ta huma, welo ta huma, tur hende ta huma den kas, kiko bo por ferwagt? Korekto, si, esei ta lokual ta trata tambe ku lokual e muchanan ta wak. No lubidá e muchanan, pa nos, por ehèmpel komo mayor, anos mester ta hopi konsiente ku e muchanan ta, lokual nos ta yama na hulandes naapen. Nan ta bai wak algu, ya, ku mi ta bai hasi meskos ku mi mayor. Anto si no, nan ta wak na kas, mama ta huma, tata ta huma, welo ta huma, tanchi ta huma, guess what? Esei ta bai bira tambe. Exactamente, pues e nan ta unda ku i m'a tuma nota bèrdat durante di paradanan di karnaval, pasobra mi ta un persona ku ta dum'e ke esaki i mi a tuma nota bèrdat ku mi ta wak hopi mayornan, lamentablemente ku muchanan chikito i ambos por ehèmpel ta òf humando un sigaria òf nan tin un vape i e mucha ta enanan i e ta huma Mei tambe. I mi ta maginá kon bo ta sinti. Kon, mi ta maginá kon bo ta sinti ku bo no, bo por hasi mucho. Klaro. Na e momento ei enton ku bo ta wak. Pasobra mi por komprondé, e mayor ta un adulto, e ta su eskohensia, pero e mucha no a skohe p'esei. Romaico, hopi hopi danki. Danki Van, un biaha mas. Nunka nos no ta kansa di papia, lenga ta bira dashi mi nan ta bisa den nos papiamento krioyo, pero nos tin ku keda hasi. Eksaktamente. Masha masha danki un biaha mas. Danki Romaico. Nos ta bai di biaha pa mentalidat Efectivo hunto cu Paloma. Adelante que sabe. Hi, con ta bay? Mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un bes mas na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. E biakinan edicion tips. Mañana nos sa, nos ta parti di Fundacion Plan di Bida Aruba. Nos ta un fundacion cu ta focus den locual cu ta educacion financiero pa tur hende. Cu esaki awe eigenlijk mi kier invita bo na un curso cu nos ta bay tini. E curso aki nan yama Finanzas den mi Hogar. E ta algo cu nos ta haciendo ya caba pa mas cu un aña, unda cu nos ta bishita diferente barionan na Aruba pa asina por trece educacion financiero na un manera accesibel. Nos ta bay ta entrante dies di maart den e centro di bario di Dakota. E lo tuma luga dia dies y diesun di maart, cuminsando shete ora y media anochi pa nuebe ora anochi. E curso akinan ta completamente gratis. No tin un edad minimo, no tin un edad maximo tampoco. Anto e meta principal ta pa nos papia un tiki di locual cu ta e basenan pa finansa. Temanan manera emocion of control di emocion. ta algo ku nos bai touch base. Pakiko? Pasobra ekspertonan ta bisa nos ku e desishonnan mas importante den nos bida nos ta tuma nan a base di un emoshon, algu nos ta sinti na un momento spesífiko. Esei men ku finansa i emoshon ta hunga un ròl hopi importante. Un otro tema ku nos ta touch base ta lokual ku ta metanan realístiko den bida. Kiko abo kier logra pa aña 2025? Ora 2026 habri, kiko ta kosnan ku bo kier bisa ku bo di bèrdat a logra? Esaki ta kosnan ku nos ta papia durante di e seshonnan ku nos a papia di dje. Awor, un di tres tema ta e prosesonan legal. Komo konsumidornan nos tin sierto derechonan i nos tin sierto obligashonnan tambe. E ta hunga un ròl hopi importante na momento di ku nos a firma un kontrakt pa un préstamo, un lening, ya, òf kualkier otro tipo di debe. Kon esaki ta funshoná i kiko ta importante pa mi sa? I e último ta bira loke nos konosé komo basic of budgeting. Ami ta kontrolando mi gastunan mensual? Kon efektivo nos ta ku lokual ku nos tin? Hopi biaha nos tin e konsepto di ora mi tin hopi e ora nan mi ta bai ta bon ku e maneho finansiero. Pero e realidat ta ku si mi no por manehá lokual ku mi tin awor, ora ku mi tin e hopi e ta bira difísil. Dus, si abo ta interesá di ta parti di esaki, mi ta invitá bo bishitá nos social media, nos tin Facebook i nos tin Instagram, esaki ta Finanzas den mi Hogar òf Fundashon Plan di Bida Aruba. Tambe por tuma kontakto ku nos na 592 3200 pa kualkier pregunta òf duda. Dus nos ta warda bo na Sentro di Bario Dakota dia 10 i 11 di mart. Ku esaki televidente dunando bo danki un biaha mas invitando bo otro siman akinan na Telearuba. Danki nos colega tambe Paloma den e segmento tambe di finanzas den bo hogar cu ta hopi importante caminda cu di for di chikito bo ta siña muchanan deal cu cen bay te na esunnan di mas grandi. Importante ta si cu awe mi ke bolbe menciona nos ke gradici Tur e partnersnan den e dia special akinan cu m'a dedica esaki na concientisa nos comunidad riba hopi factornan, riba hopi temanan, pero mas ainda e dos simannan akinan cu falta ainda di e actividad carnavalesco pa nos ta conciente cu no ta abo so ta biba riba e pida baranca aki. E ta forma parti, nos tur ta forma parti di un comunidad y nos tin cu siña shonan respeta otro, nos tin cu siña duna un miho ehèmpel, komportá nos mes. Anto awe papiando di komportashon, mi ke trese esaki dilanti, nos a yega i trese. Ora tin aktividat pa muchanan, laga nan gosa, laga nan disfrutá. Si mi no ta ekiboká, djobièrnè awor ta bai tin aktividat na di skol, pa muchanan di skol, nan muchanan por jump, nan por disfrutá. E ta algu pa nos muchanan, pa nos hubentut. Lag'é ta algu pa nan. Pero ora tin aktividat di adulto, No hiba muchanan, por fabor. Nos ta pidi un bes mas encarecidamente pa no haci esaki. Y awe mi ta renforsa pa fundacion tambe pa nos muchanan pa yuda mi trece e mensahe dilanti pakico no hiba nan. Pasobra manera mi a bisa ora, ora nos bisa un hende no haci un cos, te ora bo ta bay mande hacié. Pero nos ta explicao pakico e no ta bon pa haci esey. Feliz mainta Natasha. Feliz mainta Xiomara. Danki pa bini. Danki pa e espacio den nos mainta. Manera Xiomara a menciona, en berdad tin diferente actividadnan carnavalesco pa mucha cu ya caba a tuma luga den weekend cu a pasa. Anto tin mas cu ta bay tuma luga un djis aki y p'e motibo aki mi ta akinan presente pa asina comparti diferente tipnan valido pa mayornan pero tambe otro adultonan cu ta responsabel pa nos muchanan durante carnaval y e lidernan di grupo. Mi kier a cuminsa prome tog na elogia e mayornan cu a haci un tremendo trabou pa percura cu nos muchanan ta safe y sano durante e diferente actividadnan carnavalesco. Nos a observa diferente mucha cu earplugs of earmuffs den orea pa asina cuida e oido. Nos a mira muchanan cu ta sinta bou di sombra of palapa. Nos a mira muchanan den paña fresco of cu pechi riba cabes. Dus cu esaki mi kier a eigenlijk encurasha mayornan pa sigui haci esaki y tambe e lidernan di grupo. Acerca di esaki Fundacion pa Nos Muchanan conhuntamente cu Tienda di Educacion, Stichting Wit Gele Kruis, Departamento di Asuntonan Social y Fundacion Respetami a lansa un campaña na comienso di januari cu yama Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Y e campaña aki ta consisti di eigenlijk un flyer cu tin 7 punto di enfoke pa mayornan cu tin yiunan chikito, anto tambe 7 punto di enfoke pa mayornan cu tin tieners. Y nos tin un jingle tambe pa cu e campaña aki. Y acerca di esaki, Fundacion pa Nos Muchanan tin un folder cu yama Carnaval y Mucha. Y aki den nos tin informacion mas amplio tocante diferente tipnan practico pa mayornan, pero tambe pa esnan cu tin gruponan di mucha. Y esaki ta netamente loke mi ke comparti awe mainta, pasobra Xiomara a menciona, bo sa, ora ta trata un cierto edad, eigenlijk ta consehabel pa no laga e mucha participa. Y esey ta eigenlijk loke nos ta purba di trece dilanti, pa no laga muchanan bou di 5 aña participa den parada. Y esaki ta pa diferente motibo. Durante carnaval e solo ta hopi fuerte. Pa nos mes como adulto, awo imagina pa un baby of un mucha chikito. Tin hopi aglomeracion di hende, anto esey ta pone cu despues di un rato e mucha ta cansa, e ta fada, anto eigenlijk e ke ta confortabel. Tin biaha nos ta bisa, ay tutu, e mucha ta den su kostuum, leuk, pero realmente e mucha mes ta disfrutando di esaki? Ya, dus esei ta un pregunta ku nos tin ku hasi nos mes komo mayornan, komo adultonan ku ta responsabel pa nos muchanan. I tin bia bo ta haña tambe ku eigenlijk e mucha no kier bai karnaval, e no gusta. Kisas abo komo mayor ta haña el leuk, pero e mucha mes no kier. I ora nos konseho ta pa no forsa e mucha pa partisipá si e no kier. Dus si akaso e ta haña el leuk, anto e ta 5 aña bai ariba, e ora bo por lag'é partisipá, pero si esaki no ta e kaso, preferiblemente sea bo ta keda kas ku nele, òf si bo tin persona di konfiansa ku por keda kas ku nele, bo ta hasi esei. I si bo no tin esaki, nos na Fundashon pa Nos Muchanan tin un lista ku diferente sentronan di kuido, pero personanan ku ta ofresé kuido di mucha durante diferente aktividatnan karnavalesko, i esei por ta un opshon tambe. Mi mester bisa aserka si ku esaki no ta un rekomendashon, sino e ta keda na e mayor pa tuma kontakto ku e sentro, pasa, tira bista, hasi pregunta, promé ku bo hasi un eskohensia pa laga bo yu einanan. No, esei ta hopi importante, bon por lag'é ku ken ku ta tampoko. No, korekto. Pasobra esei ta otro kos ku hopi bes e mayornan ta kore bisa, ok, mi ta hasiendo the right thing, mi no ta hib'é, pero bo ta lag'é ku e bisiña. Bo no konosé e bisiña drechi. Awendia, shonnan, Por ta mi ta zona un tiki, mi ta yam'ele paranoid, pa mi usa e palabra ei, pero tin ora bo no por konfia ni bo sombra. Anto ta importante pa bo sa ku tin mas karnaval, tin mas aña dilanti, e mucha lo bira adulto, lo bira grandi, pero su protekshon un biaha so mester un di e hende ki ku mal intenshon pa daña Henter un mucha su bida. Ke men ta konsiente unda bo ta laga bo yu si bo no ta hib'é. Nos ta aplaudí bo pa no hib'é si e ta chikitu. I e no gusta no hib'é. Pero bon por lag'é unda ku ta tampoko. Esei ta bo huiswerk pa wak unda ta mas safe p'el. Korekto, i mi ke agregá tambe si e mucha ta sinti el e malo, Tampoco hib'ele. No. No forsa hib'e. Si e no ta sintié bon, e ora e preferibel lag'ele keda cas unda cu e ta comodo, anto e ora e por bira miho tambe. Dus esakinan ta algun di e puntonan cu nos tin riba e flyer tambe. Nos tin tambe e importancia di cuida e oido di e yu, usando earplugs of earmuffs na orea, pero tambe usa sunblock, anto reusa esaki, reaplica esaki tambe durante parada. Pues prome cu sali fi cas bo ta aplica esaki, anto un rato despues bo ta reaplik'e. I buska un kaminda ku tin sikiera un sombra, no? Bo no por laga mucha tampoko asina hopi largo den un solo pará. Esei tambe ta trese despues problema kuné. Ounke tin aplikashonnan, ounke sa si mucha tin un pèchi, tin bril, e ta bon tòg pa tin un kaminda ku bo ta wak ku tin un sombra, pa e mucha tin fresko, pa no henter oranan largo ta bou di un solo. Korekto. Esaki tin su konsekuensianan kunele. Ke men Nos tin ku tene kuenta atrobe ku e seguridat pero e komodidat di e mucha tambe. No e seguridat so pero e komodidat di e mucha tambe. Korekto, i pa e motibu aki ta asina importante pa sali trempan for di kas pa asina bo por haña un espasio unda ku tin sombra manera Xiomara ta menshoná òf kana ku un paraplu, un parasòl. No, por si acaso bo no haya un lugar unda cu tin, por ehempel, un mata, unda cu bo por para bou di dje, of bo no tin un tent grandi, pero at least bo tin un parasol pa bo para bou di dje, pa bo yiu por para bou di dje. Anto tambe hiba un stul pa e por sinta. Paso e parada toch ta un par di ora, anto ta yega un momento cu e mucha ta cansa, anto e ora ta importante pa e por tin un lugar comodo pa e por sinta. Dus ta importante pa hiba esaki tambe, y sin lubida nos awa. Paso e solo ta asina fuerte y ta importante pa hidrata e curpa. Y mi mester bisa cerca tambe parti di e campaña ta cu nos tin e water bottles nan aki, cu eigenlijk web a sponsor esaki. Anto esaki nos ta compartiendo bou di diferente scolnan preparatorio, basico y tambe scolnan avansa. Anto pa asina e muchanan por tin nan water bottle ku nan por usa durante e diferente paradanan di mucha. Pues sumamente importante, mayornan lo a haña esaki den tas di nan yu. Bo ta yen'ele, bo por ponele den freezer pa e bira friu, anto yori bo ta hiba esaki tambe durante parada pa asina bo yu por haña algo di bebe, pa e keda hidratá. I kome tambe, no? Korekto. Kome tambe, si ta oranan largo hopi bes, anto e mucha mester kome tambe. Korekto. Anto pa esaki tambe nos ta konsehá pa prepará algo pa e kome mainta òf promé ku e sali pa bai parada. E por ta un sandwich, e por ta cornflakes, algo light. Anto empaká algo tambe pa ora di bai parada e ora e por haña algo di kome. I preferibel no kuminda ku ta kontené mayonès, pasobra esaki por daña lihé. Ham tambe ta daña lihé. Bo ta haña aros kon pollo si e keda afó muchu largo. Tambe por daña ku tur e konsekuensianan ku ta bin kuné. Des preferiblemente kumindanan ku no ta daña i sin lubida e hand sanitizer. So tin bia nos ta lubida esei, pero bo mes a muchanan ta sinta aki nan ta touch ei, touch aya, nos mes tambe komo adulto. Pero ora di kome ta hopi importante pa e mannan ta limpi. Dus yori bo por hiba hand sanitizer pasa riba e man òf bo por hiba wipes tambe. Anto e yori promé ku atendé ku e kuminda i despues di hasi uso dje esaki tambe. I nos sa ku tin bañonan públiko, anto ta importante tambe pa despues di hasi uso di esaki bo tin sea bo wipes òf bo hand sanitizer pa bo por usa pa tene e mannan limpi. Pero Natasha, un bes mas, parada grandi di adulto no ta hiba baby, no ta hiba mucha. E ta un parada hopi mas largo, e ta bai tarda mas ku paradanan normal i Atrobe mi ta conseha pasobra e paradanan e ultimo ta esun cu mas hopi hende ta bay. Y no ta un cabinda atrobe lugar pa hiba mucho. Cu tur respet, pero no por hiba mucho. Corecto, esaki tambe ta un punto cu nos ta pone hopi enfoke riba djele ora ta trata muchanan chikito. No expone bo yu na actividadnan cu no ta pa su fase di desaroyo. Por ehèmpel, aktividatnan ku ta kaba te oranan lat di anochi òf parada di adulto, parada di karnaval di adulto. I ora ei pa esaki bo por opta pa sea bo ta laga bo yu serka un otro persona di konfiansa òf bo mes ta keda na kas ku nele pa motibu ku e ta, si no e ta wòrdu eksponí na diferente kosnan ku no ta apropiá pa su edat. E bistimentu, e bailamentu, hopi biaha tin e uso di alkohòl, di supstansia. Tin biaha brinkamento ta tuma lugá, anto bo ke prevení ku bo yu ta wòrdu eksponí na esaki. Dus pa e motibu aki hib'el e paradanan ku ta ègt dediká na mucha, anto si e ta baby, si e ta mucha chikitu, e ora preferiblemente no hib'el na esakinan tambe. I sin lubidá, pasobra tin aktividatnan ku ta tuma lugá den siman anochi òf un djadomingo ta kaba te oranan lat, anto su siguiente dia e tin skol. Anto e rutina diario di e mucha tin ku kontinuá. Pasobra bo ta haña ku tin biaha na skol e mucha ta kabishá, e tin soño, òf ora e dosente ta papia e no por presta atenshon pasobra ainda e ta kansá di e dia anterior òf e anochi anterior. Anto p'e motibu aki ta hopi importante pa nos para ketu riba esei tambe. Dus perkurá ku e rutina ta keda, ku e yu ta drumi na tempu, ku e ta haña sufisiente sosiego pa su siguiente dia ora e bai skol e por presta atenshon i partisipá debidamente tambe. Natasha, hopi hopi danki pa bo tambe ta forma parti. Ami te Amelia, bosonan ku ta e super heroesnan di konsientisashon. Klaro, nan tin un tarea hopi bunita huntu ku Fada awe. Mi ke mi ke duna un danki na Romay ku na Rulian ku ora ku nos a presenta idea na Garea di Biaha i na tur e partnersnan ku t'ei awe. Hopi danki na kada un di bosonan. Sigui hasi e tarea kinan di eduká nos hendenan. Bo sta haciendo un tremendo trabou. Danki di berdad. Masha masha danki Xiomara y cu esaki mi kier pa nos muchanan pasa un dushi carnaval pero di un forma safe y esey ta responsabilidad di nos tur como adulto. Seguro cu si. Danki na bosonan tambe di Fundacion pa nos muchanan. Tremendo trabou nan ta haci Shona. Pa ora ki e bon conseho aki rato, esnan cu tambe tin un job hopi pisa durante actividadnan carnavalesco, tur actividad, no parada so, Rode Kruis, aki rato nan ta ey. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Shen Florin, anto tin un man Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Ok, nos ta back pa continua cu nos programa special awe den den e concientisacion di cuido di nos hobennan, nos hendenan den e temporada druk aki cu ta temporada di carnaval. I un di e departamentonan ku nos ta mira nan semper i nos ta apresiá ku nan t'ei ta Cruz Cora. Huntu ku mi, mi tin awemente Marieta Wanopa i tambe huntu ku Miriam Baez ku nos ta kombersá un tiki riba tur loke nan ta hasi den e temporada aki i mas, naturalmente. Nos ta kuminsá ku Marieta. Bon dia. Marieta, bon dia. Masha masha danki pa e invitashon ku nos a haya. Marieta, e temporada aki ta un temporada druk. Hopi hende no ta para keto te ora un kos sosodé i ora nan ta kòrda. Pero boso ta hasi hopi mas ku simplemente asistí un persona ku yega na un manera, na un manera dado ku falta algo. Nos tin dos pòst, un na Playa, Dakota, e otro ta na San Nicolas. Pero kontami un tiki boso trabou den e temporada druk aki. Ok, den, bon, laga mi konta un tiki di e pòstnan. Di e pòstnan nos tin tur kos kla kaba, ke men nos tin e parti di EHBO kla, nos tin e personanan ku ta getrain tur kos pa nan ta adekuá einan. Nos por yuda na e pòstnan, nos por duna inlichting tambe na e pòstnan, dus kualkier pregunta ku nan kier nan ta haya sa. Por ehèmpel, hopi biaha Nan ta acudi cerca nos puntrando pa earplug. Earplug? Aha. Na Rode Kruis posta nos no tin earplug, pero Cota Club ta riba caminda y nos ta indica nan di biaha si nan a pasa si of no. Tambe ta nos tin e nan tur e materialnan cu nos mester pa yuda tanto e nan I ademas nos tin aanvullend materialnan pa nos personeelnan tambe. Durante e paradanan nos ta pidi e pueblo pa cuida e muchanan. Kòrda ku boso ta bai wak parada, boso mester kòrda ku boso mester bai ku boso medikamentunan, boso mester bai ku boso awa, Piena boso ta yena jug pa kuminda. otro kos, pero e medikamento mes nan ta tòrta riba dje. No, nos ta preferá pa boso kòrda riba boso mes promé. Kòrda boso ta sali fe kas, boso kas ta bon será, tur kos ta pagá. Esei ta safety pa bo mes, protekshon pa bo mes ta kuminsá ora bo pone boso Remedi na un banda, boso kuminda na un banda, wak pa tur kuminda ku bo ta bai kuné tambe ta safe, ku bo por kome, ku por keda henter dia sin por ku nan por wòrdu dañá, anto sin bo konosimiento nan ta wòrdu komí. Dus please p'esei tambe, tambe bo por akudí pa puntra pa kualkier pregunta si abo na e momento no ta sinti bon. Nos tin komunikashon via radio ku por wòrdu yamá pa asistensianan mas aleu profeshonal dor di ambulans. Unda boso pòst ta na riba e ruta? Riba e ruta nos ta nèt schuins dianti ora bo ta drentando Laclé Boulevard. Einan nos ta. I na San Nicolas nos ta na Lagoweg. Einan e branch ei ta konosí i nos kier pa e pueblo keda rekonosé pasobra e ta un branch unda ku nos ta duna i yuda tur dia e pueblo di San Nicolas i e pueblo general ku kuminda. Dus no solamente nos ta ei pa pa karnaval pero nos ta akudí henter aña. Tambe e ta un pòst sosial unda ku nos ta yuda ku paña i nos tin un bendementu chikitu ku paña kual ku esei e parti ei ta trese nos ku un poko plaka ku nos por sigui yuda ku kuminda pa nos hendenan riba kaya. Exacto. Laga nos kombersá un rato ku Miriam tambe. Miriam, ta importante pa nos sa, nos ta mira riba e mesa e EHBO kit ku nos ta yama esei. Un un box ku bo tin bo medikamentonan i ta movibel, no? Ta e ta fásil pa bo tin i ta hopi bon, e ta importante pa nos tur tin un na kas, importante. Pero pa bo pa bai parada bo sa bin ku algu hopi práktiko, laga nos pone esei. I kumprando kada un di nan, bo ta yuda tambe. Sí, sí. Bon dia na promé lugá. Danki pa e invitashon. En bèrdat nos tin e First Aid Kit, e EHBO Kit akinan ku ta algu hopi útil, no solamente na kas pero pa bo bai kuné na karnaval tambe. Ora bo kumpra un di e kitnan aki ku ta solamente shen florin pa un, e ta bon ekipá. Bo ta kontribuí tambe asina na Krus Kòrá pa nos por sigui yuda otro manera ku Maria ta menshoná e food kitchen pariba por ehèmpel òf nos bazar. E parti sosial di duna hende loke nos rekoudá na e bendementu di esaki i tambe nos fèn, ya. Esaki tambe ta algu e tin awa den djele, nos ta bende esaki pa djes florin so, na ora di kalor bo por us'é tambe. Loke nos rekoudá di fondo di esaki tambe ta bai bèk pa nos yuda. I manera Maria ta menshoná nos tin un pòst na San Nicolas i mi mester menshoná awe ku e pòst ei tabata pòst Maurik semper, pero e aña aki nos a dediká e pòst ei na señora Marieta Wanopa. Hopi bon, E pòst awor yama pòst Wanopa. Pa tur e trabou ku Marieta ta hasi na San Nicolas ku Food Bazaar nos ta duna kuminda na esunnan ku no tin kuminda, nan ta haña kuminda tur dia i tambe proveé paña. Dus bij deze ofisialmente mi ta anunsiá ku e pòst ei ta pòst Wanopa, esei ta esun na San Nicolas na honor di señora Marieta Wanopa i e pòst na Playa ta yama pòst Adriaan. Manera Marieta a menshoná, nos ta einan, ami ta un persona ku pa añas largu mi ta mi ta atendé ku e pòst einanan huntu ku Marieta i mas boluntario i e ta pa e ta manera un sort di rustpost pa nos boluntarionan ku ta riba kaya, pero tambe nos ta duna asistensia ku blar, manera Marieta a bisa si e headpiece e Sí, pis ta e esei ta pisá hopi nos bon. ta Si yuda den nan. grupo bo tin Sí. karga e headpiece hopi bia nan Sí. ta traha e shoulder piecenan, headpiecenan tin bia demasiado pisá pa e Sí, partisipante sí. i na kaminda e por bira un molèster. Sí. Enton boso pòst ta yuda. Nos ta yuda den esei i hendenan ku no ta sinti bon tambe bo ta nan ta pasa serka nos, nos ta full ekipá, nos tin un bunita kooperashon ku CMO. Anto si bo wak riba Post Adriaan bo pasa einan bo ta wak e trailer grandi di CMO en koperashon ku Cruz Cora. Ku ta un bunita samenwerking, dus e ta kompletamente ekipá, nos por hasi preshon, suku tur kos ei den nan, pero tambe nos tin un bon koperashon ku Insam, ke men ku ora e kasonan bira un tiki mas serio nos ta e eerst, sa nos tin nan pa e nos ta e first responders nan, nos ta e promé pa yuda, pero semper en koperashon ku ambulans ora ku e kaso bira mas serio mesora Ambulans t'ei pa asistí nos tambe. Kon kon lihé boso trahadónan òf e hendenan ku ta yuda den e kaso di bosonan por mobilisá? Nos tin den e sentido di ku riba kaya nos tin e boluntarionan ku ta partí pa grupo, dus nos ta parti nan per grup, anto eri nan ta move ku e grupo, pero tambe nos tin esunnan ku nos ta yama rapid, ku ta esunnan ku ta kore pariba pabou. Dus manera ku bin un emergensia ku un e grupo di boluntarionan mester di asistensia, nos ta yama e rapid, anto nan ta esunnan ku ta e training un tiki mas haltu, nan tin e ekiponan un tiki mas avansá ku nan por yama. Eigenlijk si bo wak bon, e asistensia ta 100 plus por ciento. Dus nos ta kla, nos ta prepará pa den kualkier kaso nos por yuda di e pleister te ku na e persona ku mester subi ambulans i bai hospital. Hopi bon. Wèl, Marieta i tambe na bo Miriam, hopi danki pa pasa un rato serka nos, pa semper ta importante pa kòrda i nos ta gradisí bosonan pa e trabou ku bos ta hasi boluntariamente. I i mi ta rekomendá, tuma esaki komo algu personal ku mi a tuma e oportunidat di Tuma un curso, pasobra nunca bo no sa unda bo por yuda un hende of bo mes, pasobra bo ta siña hasta ora bo tin algo pasa con bo ta yuda bo mes pa bo haña ayudo. Hopi hopi danki pa comparti esaki y no lubida percura pa bo tin un de boxnan aki y tambe e hopi importante calor ta dal bo presion ta subi ay ta bay flow ate facil. Nan por pasa nos branch na Dakota of San Nicolas pa cumpra un di nan. Dus yuda nos yuda otro tambe. Exactamente. Hopi hopi danki. Y pabien cu e nomber Post Wanopa. Si. Hopi nice. Danki. Hopi nice. Nos ta bay den un break, nos ta bin cu nos ultimo invitado. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Den nos edishon spesial awe di konsientisashon nos mester tin parti di kuerpo polisial tambe huntu ku nos pa asina nos por papia tambe riba e kontrolnan den tráfiko ku ta tumando lugá durante i despues, promé, durante, despues di tur aktividat karnavalesko. E manera mi a menshoná un ratu pasá ta na su lugá pa nan hasi esaki shonnan. Pasobra hopi bes nos ke zundra, nos ke sapateá, pero ora ku algu pasa abo òf bo famia bo ke rabia. Pasobra nan ta tin control. Ta p'esei nan ta haciele. No pa cansa boso caya, no pasobra nan di nada haci na trabou, pero pasobra e parti di seguridad den trafico, pero tambe na actividadnan carnavalesco ta importante. Liliana, danki pa acompaña nos e ultimo dos simannan di actividad carnavalesco. Bo di danki Dios. Bon dia, Bon si. dia. E ta un par di dia basta pisa. E siman ki ta yen yen y otro siman tambe bo ta wak tambe ta yen yen pa nos di Cuerpo Policial. Pues eigenlijk nos mester ta tur caminda. Liliana, hopi importante e controlnan cu bo stop tira prome, durante y despues di cada actividad. Si, nos ta haci e controlnan cu ora bo e no ta riba caminda so pero den e parada tambe pasobra tur hende sa pero e aña ki bo a ripara cu dor di tanto papia esnan cu ta forma parti di e carnaval den parada tin nan papelnan na orde dus esey ta un parti tremendo. Tambe nos ta bisa nan rato rato por pasa vooral e chauffeurnan pone nan supla. P'esei semper ta pidi un hulpchauffeur, bisa un chauffeur na banda por si acaso, y despues di parada tambe. Y loke nos ta riparando, mi ta hayando hopi feedback di loke ta parti motor, cu por ehempel un juve ca controla riba cinco shen auto, el a baha. El a baha? Na mitad. Si, di dieskuatro pa shete, loke ta di aña pasá pa woki. Anto bo ta wak e hendenan ta hopi mas konsiente, nan tin nan amigo responsabel. Dus manda fa, manera fada kier mi bisa, nan a stel nan bar. Ok, dus tur hende ta konsiente di esei i nos por bisa tambe despues di parada di mucha, pa parada di mucha i nan si nos ta tin dos, si mi no tin hera ku a diferensia di aña pasá, pero ta hendenan ku bo ta bisa un tiki mas konsiente. Nos no sa si nan a forma parti di e carnaval mirando na e puntonan strategico cu a wordo controla. Dus por ta ta hendenan gewoon ta a bay, no a bay carnaval, pero si a dal nan drinksnan coriendo auto. Y na rijbewijs a wordo ingetrokken? Si, di mayoria di nan, bisa esun di siman pasa cu ta ta shete, seis a perde nan rijbewijs. Wow. Anto e biaha aki cinco a perde nan rijbewijs tambe, despues di parada di mucha. Ke men e controlnan ta bay sigui. Kico nos por haya e dos simannan aki ainda di actividadnan carnavalesco? Kico ta bay pasa E controlnan, e rutanan di carnaval nos sa caba, pero pafó di e rutanan tambe? Corecto, pafó di e rutanan tambe nos tin nos parti di motor unit cu ta pasa durante di e parada, dus prome cu e parada cuminsa nan ta pasa e haci nan controlnan hunto cu esnan di planologia cu ta e parti di trafico, departamento di trafico, y ora caba nan ta para nan puntonan strategico na unda cu nan ta bay controla, p'esey nos ta avisa Pa tur hende sa, pero tòg tin hende ta bai tuma e riesgo i lamentablemente mayoria di nan ta pèrdè nan rijbewijs. Esei tambe kier a bisa no, ku si nan ta sospechá tambe ku bo tin algu ilísito den outo tambe nan por pidi bo pa pa fuyer i pa kontrolá e outo, korekto? Korekto, wak. E parti preventivo semper tin e parti ku ta duna zonanan. Dus tanten ku e ta kai den e zona, nos ta bisa bo i nos por hasié. Si e sali pafó di e zona, nos ta pidi bo pa bo duna toestemming pa bo hasié. Pero Si una nan bes ku e nenga ta kai den pafó di e zona? Den e zona, anto e ora ya, e ora bo no por hasi nada. Bon si bo tin un hopi un bon sospecho ku nan tin algu, por ehèmpel un arma di kandela, anto e ora bo ta, nan ta yama nan hulpofisier, dus e subfiskal, Coordina cune of nan ta yama fiscal di bia anto nan ta duna e toestemming anto e ora pa haciele pero asina bo ta cay den un zona cu bon ora polis pidiu bo ta den e zona di carnaval pa haci un ristamento preventivo bo mester werk mee mescu ora bo supla si bo nenga di supla bo ta boro poni como sospechoso di bia aki mee e parti preventivo no tin nada riba bo no ke men cu nan ta bay detene bo ta gewoon pa veiligheid nan ta check bo nan ta check bo tas y si bo no tin nada. Ilegal, bo ta gewoon werk mee. Bo ta un bisa nan, laga nan ta fuyer bo y sigui bay. Y E ta algo normal cu ta pasa, pero hopi bia nan ta confundi e parti aki. Rapidamente Liliana, esnan cu wordo cera door di bringamento tambe, bo ta bay cera, pero bo tin un multa pa paga tambe? Corecto, dus loke ta cay den e parti di nos ta haya un lista, dus tiramento di boter, bringamento. Falta di respet pa cuerpo pa polis, bo ta ke men bo ta beledig un ambtenaar, bo no ta sigui ordo, bo tin un antal cantidad di droga ariba bo, tur eseinan ta cay den e lista, enton tin un multa mara na djele. E parada di mucha, mi a wak cu ta tin un persona cu mi mester cu mester a paga 1725 florin. Y si e no pague, pero el a pague, el a swipe. Si e no a pag'ele, e ta presenta dilanti mesa berde na unda ku e por bira dòbel. I kòrda un dia den kia ta sinkuenta florin mas o ménos, un averahe. Dus bo ta abo ta kis e ora bo ta pag'é òf bo ta bai kumpli ku bo dia na e ora. Liliana, hopi danki pa kompañá nos, pero shownan, ami ta bisa bo hasi drechi pasobra e plaka ei apenas aña kuminsá, mi ta suponé ku ainda bo tin debenan di diciembre pa paga, hasi drechi o no bai karnaval. keda bo kas. Punt uit. Korektamente. Dus i sea kordial tambe, kòrda e ora bo tin un kafel, esei tambe ta importante, e kafel ta di parti dilanti bo por kompartié ku otro hende tambe. Dus ban ser un tiki mas kordial tambe, pasobra bo ta wak tin bia un kaminda ku tin un kafel, tin dos hende bou djele, anto tur e hendenan ta pará na banda, anto siendo ku nan por hasi uso. Sea un tiki mas kordial, karnaval ta di nos tur. Hopi danki Liliana. Danki na bos. Sukses e dos simannan aki ku nan Hopi tini forsa. hopi trabou i nos ta kontento di loke nan a bin ta hasi pa nos pa mantene e orden publico tambe. Pa ora aki e bon conseho aki rato nos tin Ruli hunto cu nos pa asina aki nos finalisa e edicion special akinan. Televidente ta lansa un mot kortico asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Konektá ku nos riba nos páginanan di social media, importante pa nos. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Y nos ta bek den e parti final caba di nos edicion awe. Mi ke gradici y felicita bosonan di Fada Rulian. Danki pa haci esaki posibel hunto cu Romay cu full boso team pa hinca un dia special di conscientisacion den otro. Hopi danki di berdad. No, sigur e danki eigenlijk ta na bosonan pa semper nos mainta ta por ta habri pa tur cos di Fada. Calke informacion cu mester duna, kico ta nos ta semper por a conta cu bosonan. Xiomara, nos tin cu Nos tin nos tin nos ta bezig durante henter e e programa aki pa asina ki nos duna conciencia na tur loke ta e e e e hendenan cu tin cu hiba nan yunan, tene cuenta cu nan yunan, duna a yunan atencion, si nan ta bin na cas nan ta puntra bo pa pa scucha nan, scucha nan. No, pero bon, den carnaval aki nan, bo mester, bo mester ta atento loke bo ta haci. Manera nos a menciona caba un campaña larguisimo cu, por cierto, Ruliannan tambe ta parti di dje, di bo amigo responsabel. No ta di awo ta bin ta bisa esaki, ta di hopi tempo caba. Y manera nos a menciona durante full e e programa akinan, Rulian, e responsabilidad ta di cada un di nos. E no ta, e no ta di E no ta di algun hende so, e no ta di hende ku ta bai den karnaval òf bai wak, e ta di nos tur e responsabilidat ku ta pa henter aña, no karnaval so. Sí, no, korekto. Mi ta kere kada fundashon ta hasi di nan parti. Nos ta duna informashon den muchanan na skol, nos ta duna informashon pa e adultonan tambe, pero manera semper mi ta bisa, nos no por wanta man di niun hende, dus kada ken tambe tin su responsabilidat pa loke ku ta fada ku e kampaña di Bo Amigo Responsabel, bar, Ta unda ku nos ke sigui konsientisá e adultonan? Bo mester ta ehèmpel pa e chikitonan. Na momento ku bo ta tuma un mal desishon, esei ta loke e mucha ta wak tambe i nos tur kier un tráfiko sigur. Nos por a scucha di Liliana caba, e cifranan ta bahando, e ta di aplaudi tambe tur hende cu ta haciendo e cambio aki, pero nos kier pa un dia yega na cero. Y no solamente durante carnaval, pero henter aña cu nos ta stop di wak asina hopi accidentan pa motibo di uzo di alcohol. Dus henter aña bar ta bay tey, bo amigo responsabel. Mi ta kere durante carnaval nos a pone e simia mas importante, awor ke ta sigui crece bay y atrobe cada ken tin su responsabilidad pa haci di e parti aki. Y e ta hopi importante cu nos tin cu asumi esaki, no culpa otro hende, no wak otro hende, pasobra at the end of, mi ta bisa, the day, e ta den bo man loke bo haci, e reaccion cu bo ta haya p'ele. Rulian, bosonan ta bay ta visibel e dos simannan aki ainda di carnaval, pasobra nos sa cu bosonan no solamente ta visibel, por ehempel, den e paradanan, Pero tambe bani caminda bosonan ta sigui graba tambe pa asina hende comprende kiko e ta no pasobra hopi hende te awe ta confundi nan ta bisa ki mesha fada ta manda nos bai bebe bai stella bar pero nan no ta comprende cu ta bo amigo responsable ta afkorting pa esaki pero boso ta sigui cu esaki so mas esey un idea masha great meti boso. No, sigur cu si. Mi tin di bisa nos tin sorpresanan na caminda. Unico mi por divulga sigur cada grupo di carnaval ta bai duna nan mensahe tambe. Kuminsando pa otro siman, vooral e weekend piek, e weekend grandi, ta bai tin sorpresa. E weekend di Parada Grandi, San Nicolas ku Playa, mi no ta, mi no por divulgá kiko sorpresa ta si, pero pa tur esnan ku ta bai wak e parada, bar tin un regalo pa bo. Dus ta pendiente, tur esnan ku ta bai mira karnaval na San Nicolas i na Playa, nos tin un team ta bai ta riba pia. I sigur e videonan ta bai keda bin, pasobra mi a Xiomara a bisa, hopi hende a bini, ha? Fada, bar, kiko bo sta bezig kuné? Ami semper ta bisa, pakiko e bar mester algo negativo? Awor ke tin unifikashon, bo amigo responsabel, pero ami por drenta un establesimentu i kumpra un awa tambe. Mi por kumpra un refresko tambe, mi por kumpra un juice tambe. Entonces esei ta loke ku nos mester kuminsá hasi, ban kita e lus negativo di algo i ban kambia den algo positivo. I algo ku KPA ta bezig kaba kuné pa hopi tempu, bo amigo responsabel, Mi ta kere na momento ku abo ta e bar, bo ta bai sinti great tambe. Pasobra bo sòrg pa tur hende yega kas safe, tur hende ta drumí ku nan famianan. Esei ta e parti mas importante. I esei mi ta keda bisa, bo ke sali, disfrutá, yega sano i salvo, tur hende kier e mesun kos. Ke men no ban daña e temporada aki pa otro hende ni pa nos mes, pasobra despues bo ta bai lamentá esaki, Rulian. Komportá bo, si manera nos a papia wor ku Liliana, si bo no por komportá bo, keda bo kas. Keda bo kas, bo ta bringa ku bo kadushi, bo pushinan, bo kachó, bo ta bringa ku nan, si bo tin gana di bringa, no bai karnaval hasi fastioso, kansa kaya. Anto by the way, bo tende no, un hende so, un hende so a paga mil shete shen p'e por a sali. Ke men, ta kuantu infrakshon bo a hasi shownan, anto e ta innesesario. Debe nos tur tin. Anto awor bo ta bai agrega mas debe dor di no komportá bo? No. Of hasi desgracia tambe cu bo no mester hasi. Sí. Nos semper ta bisa, den tur topico cu nos nos ta papia di djele, tin conan den bida cu bo no por evita. Ta conan cu ta pasa bo sin cu abo por yuda. Pero na momento cu nos ta papia di busca e parti problema, e parti di uso di substancia legal of ilegal, abo ta treciendo e problema un tiki mas cerca di bo. Nos ban ta responsabel, e parti uso di droganan ilegal bo sa ke ta algo cu no ta permiti pa ley, nos a scucha KPA caba cu nan tin e parti di prevencion, uso di alcohol, fada no por bisa un hende no bebe, zorg pa bo sa bo limite. Si bo sa cu bo ta beyendo carnaval y bo ta bay bebe alcohol, stel bo bar, zorg pa bo tin bo amigo responsabel, plania esaki adelanta. No durante e parada, e ora mi ta oh my God, ken ta bay hiba mi cas, ora bo eigenlijk ta laat caba, haci esaki prome. Mi sa tambe, nos a yega skucha tin hopi grupo, hopi sekshonnan ku ta prepará esaki, adelantá tambe, ta di aplaudí ku esaki ku ta wòrdu hasí. Dus mi ta kere una bes bo tin tur e puntonan aki checked, karnaval ta bai bon pa bo, pa bo famia i pa tur e otronan ku ta bai wak tambe. Rulian, hopi danki pa kompañá nos den e edishon spesial aki i danki pa tuma e idea aki di biaha na Romaico tambe. I asina tambe nos ta despedí. Hopi contento cu awe nos por a contribui na trece hopi informacion valioso bosonan. Pasa un feliz y un dushi dia. Tur cos bon. Chao chao. Yes. Keda bon.